Momori atu iai lo lato soifua. Maua le loto te tele, maua le onusai, maua le malosi le tino o le mafaufau ma le anganga. Aua lava mo so mātou vi inga. Ia fo ia tu pea le vi inga i la fio. Ia la ngona lo mātou whaatau va, ma o mātou whaapeani. A unoa i mātou ma la fio, e whaiva vale lava a mātou fuafuanga. Whaamanuia la fio le ali ie. Ia ini meo ma mafa i o mātou loto. E iai lo wanga le lei, o mai o le tino e mawai i mātou. Ia iai lau whaamalo longa. Alo whangia si o mātou Itumalo. So i fua wala awina i tiu te mawhaiva. Ia iai lo wanga le lei. Ia iai o manuia le li ie. Ta pena ina i mātou le tino o le mawhau ai sili le anganga. Ia wasi o mātou watunu o Samoa. E whaamai o lo pepesi nei le li ie o lau fio lava o le fo mai sili. La mātou te talo o lau whau unga i au auna fo mai. Le nātura o mea na e whaia. Whaia maala e pa iatu, pa iane, pa ifo, lo mana wha malolo. Mai lava i o mātou tumua i se ia pa ia o mātou alofi vai. Tātou malau o fio le ne yaso. A mata i lau o fio, wha aiu i lau o fio. Tu maulo vi inga, a tu maulo mātou whatau va. O mātou se maanga sala. Le li ie wha mamama wha maangalo. E o foi nātu o mātou te talo, wha atasi ma te talo lilo i o mātou loto. Whaia pe iai lo lava fina ngalo pa ia. Ai aua lava o lo mātou whaatau anau. A o le manuia, ma le file mu o lau fio, le atua le tamaa, le alofa sili ese o Yesu ke riso, le alii ma le whaaola. Ma le mawhutanga whai pea ma lau fio o nganga pa ia. Tu mau mai leo mātou lunga o manei, ma le wha moe moe o le nei aso. Lunga o Samoa, ma lau whanau le lalulangi atoa. Lunga o lau fuafuanga pa ia. Nei māsa uma, e o i le whaavavau lava. Amen. Mana tō leo a tongi pātau le ave le ulu o le tama walai. Le ulu o le tui manu a whai mai na whai ei upo ala na maa vaenga e o le tangata e pa uwai o le ano nofo ma le tamai tai o se malama mai langi. O leo whaafafonga le langi le tau langa sitia. Sa uno ai lau sunga le whaafenga inga na whanau le langi. Wale a fioanga o le tui atua whanau nofo. Matua i a futanga. Ia tainane a mituanai mai la ua suafa fa le fio li to fa to o ingoa matua mal mamalu ya sale o mo fa ftai to matau fa ftai la unga fa ftai mo le mana vanga pa ia ua taringa e fio longo maunga o sala fai e tusa ole upu to matau le nei tai au moni au la nava tau ave le na le fa tutua ile tua sa mo o tasi e tutusa tangata uma e amana ia tangata uma e ole te talo ale fionga te tai ole vaenga fa fai sunga lauli al mali toa te nanele to au mafu malu ole vaenga fa fai fa tutua ile tua sa mo tasi fa fa tasi ma te talo ole pa ole tato Itumalo anga le leile tua ile to sa fa inga fa sisina ole tala le lei e fai malo lo ina lo to fa ma lo to nga luenga o le firitui ma le firita o le ngā luenga ia te tama le tua ia o ngā foi le ea o matamatangi a lei mapata e whai mawhaasiri ngā malosi whatu mawina le wha unga ma le mana ia whai malolo ina lau tau whiau o upu masani ia o le tātou nonofo o lau tau ngā luenga tu lau e tau i mai le langi a o le tau tali le a Samoa i le ngata e whai loa aila na wha alo e tusa na malele le mali e toa vainu po a o le soifua fai tau langa lea ma le tautua fia fai manuia a Samoa. Fa pele sa mātou whamatalanga ia i titi ia le ngamea e oi lau ti selenga. Le ase tau langa e ofo ina i le fionga le teitei whono
mai se o le vaenga whao whai o le whātua i le atua sa mo o tasi whai le nā mavi inga o le atua ia ai tō manu a wā le wholaunga ma le au sanga o lo whai e nei ia ua ma au le whionga le taitifono mai se o le vaenga whao whai whātua i le atua sa mo o tasi lau sunga le taitai o le sauninga ia o le mea alofa lea e tasi le afe tā la lau sunga ma ai tua. Ma au foi le whionga le taitifono ma le vaenga whao whai o le tautusi ma le tāuranga le mea alofa mo lau whionga i le lisea o le sinoti a tua i sae ia lau whionga Ioane Tupo o le mea alofa i lima se lau tā la. Lau sunga le whengainga lau sunga Reverend Matamu ia ua a au foi le taitifono ma le vaenga whao whai ia le whainga mea alofa ia i lima se lau tā la. Nanga ole fato awa ma vai atu le asao tama le fa awa wal fainga me alofa mo tama wa anga le mai ia le fionga ia fui ma poa o tali langi se aolo malo on semo ia o le sui fa olioli o loto fanga ta wala le fawai ma le me alofa mo le sunga ia Reverend Matamu e fa kasa o tongia e toru se lau tala. Ia, ma ua le fo ia le sunga le fai au tau si ainga a tali le vala au le tua ua le fao ngaina i sinu le sunga ia Reverend Ioane Saumolia fai mea alofa fo le pionga le teitei fono ma le vaenga fao fai lima se lau tala. Le sunga le teitei o sauninga tua va ai ua fai mea alofa mai le fionga ia tila fono David Hunter sui faolioli sa le ngatasi toru se lau tala. Fionga le tamaro sinoti, fionga le tausimta ngā luenga, fionga le lisea, ua whaalolo mai ia le fionga ia taituave se iuli, sui faolioli o ala tau e sifo e lua se lau tala. Ua whai mea alofa foi le fionga ia fui maono, mai ava tito, sui faolioli mo fale alili lua ia mo le sunga ia Reverend Kolia Matamu e lua se lau tala. Ua fai mea alofa foi ia le telenga ia nonu la ulu William o le sui faolioli o vai maunga tolu mo le fionga i le Elisea Tamar Sinoti e tolu se lau tala. O nonu lava foi ia mo le tamama lolo manu malo urima fasi toru se lau tala na fa inga yono se lau tala le malo o le mea lofa mo Reverend Kolia Matamu fa fengenga e fakasai urutongia to e tau au ina le mea lofa e le fionga e le sui fonga fetalai au pa auto i la epa muripola alo i tafua e toru se lau tala. O le mea alofa po lau e fionga e tamao sinoti, fionga le lisea, tau aoina e va ao ao, salu lo fipo, sui faolioli mo nganga e maunga tasi, toru se lau tala. Ua fai mea alofa foi le fionga ia toe lupe pou ona semo mo le taitai o le sauninga toru se lau tala. Kai le maau. Fionga ia toe lupe lava pou ona semo mo le fionga i le lisea tamao sinoti toru se lau tala le mea alofa. Fionga ia toe lupe lava pou ona semo ia mo sunga le whawhengainga ia Kolia Matamu e lua se lau tala. Ua whai mea alofa foi le fionga ia pesolai
Doinga mala ia mo le fionga le lisea te mau sinoti fesolai o le sui whaoriori o le Itumalo whapalota ana tasi me alofa e tolu se lau tāla. Whai me alofa fo i le fionga le sui whaoriori pare se lama le whanga yunga e masina lupe le ota makesi mo le taitai o le sauninga tua wa ai tolu se lau tāla. Fionga ia masina lupe lava le ota makesi mo le sunga le whengainga ia meven matamu kōria e lua se lau tāla. Ia lava e sau le lupe solo mai pe ona mātou whai ato le tau tali lea le tātou o tunu tau tua whia whai manuia. O le whai mea alofa foi ia le sui whaorioli o whale alupo o ngai a tui maseve poto mo le sunga e le bishop e po le kopo si fai tau te ua e lua se lau tāla tui maseve poto lava sui whaolioli o whale alupo ia e tauala le mea lofa ia mo le sunga i le whawhengainga e whakasai urutongia matamu e lua se lau tāla. O le sui whaolioli o sanganga tasi o ngai a samaina ia ua whaaloalo mai foi mo le fionga tamao sinoti o ngai le lisea e lua se lau tāla. Whaaloalo foi le fionga ia paloa stawas o le sui whaolioli o whale ata tolu mo le taitai o le sauninga e lua se lau tāla. Kai. Whai mea alofa mai foi nisi o tātou lango o le tātou wainga ia le whetalenga ia tiatia tau loa tau wala le mea alofa mo le fionga le tamao sinoti sunga lisea e lua se lau tāla. Ua whaarolo mai foi le fionga ia leilua sui whaorioli mo salinga lua me alofa e anga i le fionga te mao sinoti e sunga se toru se lau tāla ia upua e masane ile atunu utātou te fiso tai uru ngafa tātou te whitai ai o ngafa tūtu atu rumani ia lau sunga i le whawhengainga uru tongia nunga kōria matamu ia o toru se lau tāla lea mai a itanei. Ia whaatai lea maso mātou tāla, pia ona mātou whai atu, ia i titi a lenga mea e o i lau ti se lenga e pia upo e whaile motu sā, whai e le au lo pale le so lo titi, ia o le tau tali le nār sā moa e tali whaaloalo, ma le tau tua whi whai manuia. Ma wā o lau tau talo, e wha manuia i whai vaole, whionga le taitei whono, sunga lau lia le mare toa, ia tai nane ia le tātou vaenga whau whai ma lea o sanga o loo whai nei ia mana tō leua te ia sa wila ai pia upo e masane ile atu nuue malu le tala lilei le anga nuue ma malu le anga nuue le tala lilei e manu fo ile tawai o no fulu pele ia sa moa la na tu mala na anga nuue e uia le tau turi o le taimi a mātou te tari tonu a fisa ngai ma fita lolo ai sa moa e le mawhai o na tu ua le na whaaloalo o le lao le leili nei lau fitalinga titia ia meise pai o le tātou tūmalo ia awa lau tō whaaloalo ia la lava whatali ia malianganga tūmuli mingao Whawkai kele i lau whakalenga whiu wawela fo i lo fonga e whai makumalai le fionga le kai fonga le fionga lau le mari koa Hapea fo i le maulunga o sui whaalioli le kako vaenga whai. O se kaimi, e o se mako kara le maa au, ma le maa sui lea. Ua kau au ai le fionga le kai fongo hapea fo i le vaenga whai. E ala i le vaa loku ma le vaa kakalo, e ala le ngaluenga kau moli. Sunga i whaafia ngainga, ia se kaimi whai ai se kala le vaenga. Haringi kaimi fiu, mga ko le alase
pua maoka makiki le au Samoa. Maoka kau ave makiki kau ave malo maoka kau ave. Mal mkasawa si paia si papa wa lenga. Lea fai mai ngā kula laka I whale moa ngā ka wilo ai malo. O mga kulea, o lea fusi le whau o malo. O upo e whai lai ngare kai, e ke aike kue, ke aike ngofo, ku maua mamu makupua. Me ka yange le so, ngā ngau whase e lava whai ala vea. Lea ngai whai ngā o wa ai le so, o whapapang ka le ngafu. O le fulefisi ngango le sau whainga. Wa ulu kalai fo'i makaponga o le so. Lange whainka o lea wangalunga lua le kai o le kuyaku o whangofongofu. Whainka lea ua vaia le peau kangaka ma le peau langa vasa. Le fio mai le fionga le kai fongo. Whapea le maua lunga le vanga whaapwhai. O le whaatua tua I le atua Samoa. Fia muli muli aku. Se ava. Kako ava mangalo le saungwanga. Al sunga le whawhia ngai ngai kusa ma le whia ungi kai au. Ava lea ngā mau iai ngai mako makua wharenganga. Le whionga le kuia kua whaangofungofo. Whapea fo I longa nguu ai maise longa I kumalo. Mon mulia kuai le ava lea whamaluru aku. Ia. Wanga se ava iki. Se ava le kua o se ava le sanga. O se ava le fonkia. Se wanga umaki. Kua maoka ma kua lau o ringu ngei. Kua moi vai, au a malei fua mai fo I vai. Wha malu duak. Ia o se kala lea male, wha lalo ngei kula kai au. Koso whapea whala lea. Koso rong whapea. Yo. Lea ua sau fia lele ngei le lupe ngai fiu. Awa ua kango I ula ai kepa I malo. Opu fo e fai ele o faleaka. Fai mai a fai e sou fulo sou. Sala inga sou. Awa ua koko I ai kia or kau kianga. A fai fo e kapisa ma ka ukunga ai. Sala inga kapisa. Awa lea wa saili I ai malo. Mafu ai le ngai kai au. Opu e fai le ngā kai fale. Fai mai a whafua ka le la ma le masinga. O ngara lafo lea o ngā ave I au au. Ai sisi ai lea o le aku o le sela. Ai whai uku maau le ngafo le anga o lea ma malu le mafuali. Wa mafu ai o ngā vai mga punga vai lea. Ai sua vai sua. Ai asu mai ai kua le vai o le kuia kua kulou. Kau ko ia la le pua maunga la. E pea upo e whai le mauka salaya. Awa kako whelo ai kai au ma pua o kai au ma ngu o kai au kup. O kai au ngā kou. Male kai au ngā kou kuku. Wa malu ali I ai pa I o kai au ula. Ai ku mumusu ai le konga le ai ga sankanga lo alangi. Au awa mumuku magwa. Wa mawa lunga ki seu. Au alo ai le vasanga yasu sui. Mga ku leo le kau kalanga. O leo wa kako felo ai mangu. Ai le opu e o mala. Mga ku ole au le ka le vai kaloa ma le vai moe ngamo mo ai le kanga loa folasa. Le anga ole au seli li sa vesi u leo. Peo ke koe ku foi ka fai koa. E peo le ava nga yuku malama le mele. E ui ai ga seli li ar ka maloa le ala kaua. Awa kai kua faku koa la yo puava. Inga ia ule makikea ale kupua ngai siu vai lua. He mangaku apa ia al kai au mamamalu. Awa olea uapa ia maka uku ngai.
O le maoka fio ai le kui a kua wha ngofo. A fio ai le mau pū. Susu ai le kui a anga. Ai a ko masare au mua. Ua mamalu le maoka whau ngea i vailo ngei. E a fio ai ala lai malae. Mao ma vaenga. Ai ale alo ali. Whapea sa le lua. Masale au mua. Kulonga le maoka ulu kau kongia. E a fio ai sanga polu kele. Ole mau pū. Whapea le kunga foi kua inga sa lua whaka. Pa ia o le kako i kumalo. O lea wa fio aku le a fionga le kai fongo. A fionga le fofonga fe kalai. Ale ngaka i lea pa ia o lawe loa le vaenga whai. Ala falafa kunga. O kabanga fili mai. Ila fuingiu. Awala saidi ngā malo. O le maoka ka ngā mamangu wa Samoa. Whapele o kaukalanga. Whakafoia se ngofuanga. Ai ma ngalo se kaukalanga palauli. Ai sa yo kaukala mo avasi. O ava vele velenga. O ava ngari kai au mai ai. Usu falo alo pa ia o kako i kumalo. Ava. O ava fai mai e mamala koe mamanga. A o ava foi fai mai e fai o ngafa. A o ngafa ka ngaka. Fai mai ngā ua mokusia na usonga le uso le vatsa. Sa ili lala inga sa boa. Mau le moku ngā uso kako wheloa i eile so. A fai mai. Inga wa maa vae kui fiki. Whapea sua sami ava. A mau ai lea malai o ngingiva. Leo wa mafu ai ngo kako pengei le so. Ai fai mai fai o le ava nga kupui. Fingao. Fai mai wa kupu ma mafala. Fai mai nga sua kia kamba wa sau kele. Nga lulu ale ngafi ma le ngafu. Lea wa kako wheloa i ele so. Whabenga wa sila aku, le kui mangua, wa maki aku le kangaloa, le mali a koa le la wheloa inga. O ngā maua i lea o le awa le maki mai vasa, lea wa kako wheloa i le so. Ka lolo ia ngisi ngā whale awa kurou. A o le awa piko silinga ka ua. Whai mai o le awa ngā kafe mai korokoka. Ngā whape aku ai le ri whaola ua mai a. Ua uma. Lou ka mai. Au ange whai a lou loko. A o lou finga ngalo. Le awa lea whai mai ngā kafe mai au ngā aka. Whai mai ngā ola i lea i maka ngiu whea ngai malaka. Whai mai ngā sau au ngā aka. Ko koi whale mau kua ngiangi. Ko ngā aka malai ola mga fuanga. Ai whai mai ngā koko alesi o ngā aka i sale upolu e sease ai loa Samoa. Kulo ia. Ia ngisi e ka lesia ke disiango nge keu a le loa e fiu. A o awa ia. Whai mai o awa ia wa mafu ai o kako wheloa i le ngai kai au. Wao ai Samoa le kala lelei. Wa mafu ai o ngako mangu. Ai ala whai manguia. Whapere o langonga. Ia. Sila alofi meia. Sila lea. Sila whaaloalo. Sila maka ngongofo. La ua fionga kai fongo. Ai se iau kau kala i awa ia. O awa o whaaloalo. Awa ngari kai au mai ai whawhea ngai ngā kau le langi. Awa ngari kai au mai ai pa ia i whalea kua. Whapeo suali. Leo ua mawhai ai o ngokako lau lua silwhai. O ngā whapea lea o se kala. Ia o le a whai ai le pule a fiu. Wa ua lava makukoe. O leo ua iai le lima lakas. Konu lupesinga. Ia ua iai ma awa kungase. Ua maangai a malani lei. Ia,
kula is kwa le awa mai anga ko aku skom ku palpala kalenga ya fiu pai o lau fainga wenga awale ngai kai au marka ko sa inga mo fa pele ya o upu ai masangi ko ko aku ngu e mua me ai makau sa la nga fain kau ko sunga fa fengainga ke ala vale o le po wale sunga ri fa fengainga kai kai o sa nginga ke ale si avale ole awale si sunga al fafengai ke ale si avale ole awale si sunga al fafengai ya salo le ya ile si ka ko fe au lo fa ori ya ke ale si avale pule awale sunga re engai ya ke ale si avale awale pule ko ya ko fa ngof pai ol ka ko kumalo o ke saua maroko le anga o leo ke sau lo ngu wo manga o si o ka fenga nga me ka mako ko nga i fa pele le ya le avale o ka poinga ka ko kumalo kai salo le fo le saole fionga kai kai a war ka ko la luaf si fa ai le ngonga ya avale le por sunga kai kai ka ko vai nga fa fai avale le fan ka la fiong al fong verklei le nga le fa lu pe vaole sunga sui kai kai ya sui kai kai fongo ya avale le Foi ko mai ka avaya la au aku. Hapkat. Ya. Avale le por sua sun ka kai fong. E ai lava ma ko fa so. Ya, la nga fain kar ka mai kai sa ka muri lava kai kai man vai nga ko luas fulu. Ya, avale le por la fionga ya mutpola. Pai ka vai nga fa fai. Ya. Ole amango avai al falo alu. Ya awar ka ko savalinga nge yaso ya payor ka ko kumaro mangior ka ko laulu of silfai so fo wa alor sa no faro lo yava lo sunga sofa fa tani ya polo fetelinga fol tura fa le lifiu aftaile fato fala yava o fia wa musu mai le fionga te chaia te wana po mai fiu hau ni o ile la e tu chaia ni o fia le ngai pe ona tau fetelinga ya fiuli fa musina al falo alole ya pe o te alu ya safune pe o te alu ya lai fai e o so tu ofeta o wa e o so tamaia le fo e tau fetelinga titia ia walanga pulo o palau lilua o palau lil farfa ia safune to sal muriang e tau faia se tala ile avalea wa ole mea mautino alava ele se tala e tau susufia ile taiao ole ava mua na toto isa moa ole ava na toto nei le ala le na lo tau la langi le tau langi ai wa fa mai na fe ausi mai le ifi ma tau tolo itu fa mai le tala na fe ausi fa tas e sale au mua o tau tolo ai pito itu le ifi e sa foio na au mua le ifi ai au muri tau tolo itu le ai lo tau la langi sale au mua
e tapisa sa moa fai mai o le la kasi ma le lupe singa o le ava na o mai manua leifi ma tautolo i tua o le ava to to i le sa fionga le tuia tua fa nofo fai mai o le la fiku o le kui mangoa ai o nga fongo fale masua kia o nga sui le o le ingoa o le Viking sa o le ava e sea o na sutia sea o na tala se ia vanga na wa lo fisa tupu ma fisa nga Itupa le atunu petai o le wa etali lu ma fale ma fa alo le taia o le nei lau pule lea lau fa alo lea e leo le matu tau fi manu taimi ia fai vo pule o fai vo fa alo lu ma si lea ia o le mea lo fa le fionga le te fono male vai nga fa fai e li ma se lau tala fa alo mo lu ma si ele na pa wele ele si vai nga la como muri ia o fa alo na tu saule mea lo fa na tu so fa la si mai tu le au fai ma e ai lunga Tamana tu e o pue masani ei o ele sa o te tu le siui e o sau moana e pe o le fitelenga ia velo va awa o le o sa i tumu pa ia sa ngata o le tai au male aso pa ia fa le anganu pa ia fa le malo matu le tu le tala le lei a le mauta wave le tunu pe ai te tu pe ai te nofo fa tulo i pa ia malai tulo le malai fenuea fio ia la malai ma vaenga usoli masulu i falese to ale moso malealo li la tai sa le ali msale mua tulo le malai ulu tautogia su ai sanga portele matua malta fia tai ai mle usoli la tai no foi tu ainga sauro fata tulo le paia o malai fono ma mata autu na ai fio ai le fionga ile tu ya tu fa no le matua ya futanga fa le fio oli a mi tu na ai la u swafa to fa to le ngom tua mal malu ya sale mua liu le vai sina faturu ale atu le fionga le tai fono tunga la uli al mali toa Yonga al fono sui tai fono to au mafumalu o le vaenga fa to tua ile tua sa mo utas pa ia la ia watama mala to wainga mala to tama le usonga tu mua mapule tu au mala taua inga ile tai malva o fonti e ala fo yo no o mo tsa wa tala no ila manu tata no manu Paia wa fa suanga matama matua fatui matoto ai mai se ainga fa sfulu mal motu sa sua mal vai fanua fo mai tulangi tu au mala taua sa ole mal la uniu sa elua ha fio mopu fio la au na matasi fatui matoto tama le manotele sana mama malu leo titi tonoa malai fono mama tautu na ai o faiatu foi o le taiao wa matalupe pe o le mai moanga le tu ya tua na ya tua sala ino fa penatu o faiatu foi o velo va o le tama la manu o le tama lele o le tama na saili malo o le tama yana le ale na vai ya tua o atua uso atua iu atua na fai nga atua na fa wono ma atua le tonu kai no fa penatu au te mana tua lo loto le wasanga le toina o lai falava malo na fino le auta tau man fasa lele ono le fia fautana i lo wa tali le lale le o sa mo ina naso tau mo tai man tavai mai na toi tau no i sa papali o fia tau mafal toina o lala ona pe ale o tamai tai le niu toli niu o le po o tau mafai tamai tai na ia mau le mata o le niu tau mafai lon tama e tau ia le mau o le mata o le niu la tau mafa to ina e fa malia lo nga lala fia tau mafa ai vai e turol to ina wa fia ngai tonu wa maleta fa wata
Whamai leo tala to ina o lei whale awa ilo na whine wha ingoa ele nei. Mata niu whia ngai malata. Lea na to ai tau nuu ele tala le lei. Ai ale tae ao i whale mautuangiangi malaiola mga afuanga. Mata ao e fia o le tala le lei. E ka le sia ke visiano i Samoa. Ai na fau sanga ia. Ina ua lausu maalia ma maalia le makatala le tae ao po le tunga mau e asi. Ai watu whai mai le angelu fauta. E leo toi nei o ia au toi soi fua manu malo mai. O le tae ao le nei. O le tae ao upu. Ai mai upu le atunu e maua mea uma e le toi maua le taimi e whai ai. Ai au te manatua e lo loto le upu o le pese o lau vivilu ai le atunu. E le o ni pepa na tatou masani ai au mata na whaafisangai. O upu fo e whai le motu saa whai mai e mai maunga e lua o fiti uta ma fiti tai e whaafisangai. E tawhi ai le vai le o ngā tonu. Vai o loi mata o le latinana tangi na ia whealo whani tamu. O le ingo o le vai o mata afisangai. Wha moe le nā o le tūtū la au mamao mai o le fionga le teitei whono. Sunga la uli o le maari e toa. Ma le vaenga whai o le whātūtua i le atua sa mō tasi. Se i o tātou whisangai. O pepa o mea papalangi. Pe tasi le maa moe se pe ona sau noa le taitai o le sau ninga. Ta ua o le tātou whisanga. Fola le fala, katala le vei. Sufi le whasoa au vātu au mai tō mai lau tō whamanuia. Ua ale au sanga ale whātua i le tua sa mo tasi le whilinga ale tunu o lo loma mai. Iei leo le mātou ta ofi e manu le taimi. Ia pa iai o le tātou Itumalo. Ai mai se sa moa o lo whaafonga mai so o se tafo le nei la lo langi. O le lao le lei le nei. O le atu ina atu i le fionga le taitei whono. Ia auala na sau noanga. Ia e whailo le whangatia. Mai se o le tāpenanga o le ana vatau. Ia mana tātou wanga i atu le whaamoe le whilinga le atu nuu. Ladies and gentlemen, boys and girls of all ages, let's put your hands together and welcome the chairman, the history maker, Honorable Lauli Alemalia Toa, Polata Ivao Leotea, Polata Ivao Smith, for his remarks. Malangano al Falolo la Ufioma 74. O te whātalo whātu i le paia maualunga o le tātou mawhitanga i nei tū lao le tai au. Tā ofi fōio lea ua maea o na paipai uru whanua upu o le tātou tai au male aso. Maea fōio na velo le urua ia somua o le malama ma o tātou ave a zangi ma le whapolo i le tua. Tātou tutō le niu Wal tātou tua o i tangata ma le atua e pe o le tō o le niu le vaoa ana mātua. Tātou whamanuina pe ale o lona swafa, whavau, whamaulava. I lo nganga whaalalo o te tula iai e whaleoina le nganga whaaftai lau sunga le taitai o le sauninga. E mai se le tapu ai maua o uso whaleanganga. Po outou uma o sui vai o le atua le tatu Itumalo nei. Aleipata Itupa i Luga. Mai se fo le tapu ai ngamau au auna tatofi uma le atua. O lea ua maea o noutou sui le tini masalasala. Whaasola manongi le tui veve. Mo tatou lafo i le atua. Le angol me taun fai. Ua e alu le aso, ma vai au ngā tūpulanga. Sui fo le taimi ma mea tutupu. Ai le ma fai o na ufitia le alofa tu no le tua mo tātou a ieli tai au ma le aso. Whaaftai upu wha manatu. Whaaftai lau wha malusi au. Ia, whaaftai fo i lau sao no pe a whaisai eini le lei.
le ainga o le whātua i le atua sa mo tasi. Ai tasi ale me abe i elfa mua bi ia le atua i me wana tā pena mo tātou. Le Itumalo pele a Aleipata Itupa i Luga, whaafitai le atua. Mātou whapai atu whaurulunga o le tātou nu. Iau i tātou le whaatasi, matua le tui atua whanofo, ai whaafitai tele. Whaafitai tele i tapo inga mau i to'o, pai nane, tapa au mainga, tātou nu atoa Aleipata, Tupa i Luga, ia ua maua se urua i teimi momua. O le eftoa mātou urufale, ma lai whono ma matautu na ai. Ai sea, tau tere i whelo i momua. Ai o se urua i teimi nei, o le eftoa mau ai, se anganga o leo mai i whanua nei, o wase lao se i o tātou lo rua si wha. E tele aso ai le la waso ai tautalaso le so. O le o tau mwhai wha o le tane ma fiu e tau wha pipi i atu o tātou ngafa. O atu o le ainga. O Aleipata o le ainga. Samo le ainga. Tātou te wheloa i lava i uru o ngafa mai o ngafa ma tā vai ma muri vai whita ia. Ai vi ia le atua. O tātou wheloa i. Ona o le matou o mai tūlanga upu whai o malo. Ko leo o le tātou wanganu, o le tātou wanganu e pele i a tātou uma. Sa moa e tiu i ona whaalangilanginga. Ai whatu i lona loto le whaaloalo. Ai sea, e leso ona wheta aloloa i sa moa. E ana na wheta aloloa i ona ngafa, mo na sotanga, mo na inga. E mai sei le so, le o tātou sisirfu o le manu malo. O le tātou paolo e tau i langi lea. O mai le mānawa pa ia male whautuanga mo mātou i tūlanga o le whelo inga ni tai au. Mori le ngang whaafitai, lau tō whaaloalo, me uma i le tau wiso ina. A le ai se nu, e le ai se tupu. A le ai se tupu, e le ai se nu. Sa leo mua, o lau lea whatu a inga tausi. Lea ngai tasiri nei nofo ali, tūlanga pe a tātou wōr tū, ma lea nganu whasa mua. O lea tau te alala i nei, ma tu i atua wha nofo. Pea no whai atu i le toi o sa upu, o mana tofi atua. Ai o nao se io nei upe, en tau sa nofo ia velu pa a mana tofinga, tātou avele iuta. Ai la whale sa utala, o te tūla i atu, Whailo leo, whai mawhonga tāngu moli, sa moa leo o mai. Fia mai o le fionga le whonga whetalai, o le Parliamentary o sa moa. Sunga le pali tele, li o te umaspau. E tainane le fionga le sui whonga whetalai, o whai au o pau, pola tafua. Male whainga malo, Mato uma nei sa vea ministal ni nofo ingele uma. Ai nane le to los fulo mato unto toe. Wo mato mai lava tātou whelo i ni aso. O le whaua masi i mai malefala singa tā. I le pa ia o sa mo i Itumalo e tolus fu matasi. O Itumalo uma uofo ina mai le latou langolango. Ea, mo le whamu i mo o sa mo le wotou sit fiel me wo iai. Ia, whatasiai male tau sui. O whaia tau fua, tau wā, e te mani. Ea, o le tama o le ele o le tātou Itumalo. O mātou manatua i tātou wō e ui alo mea. O luma o le nu, a ele o tu o le nu. Tātou wō. E ui tātou te lei whei loa i mō mua ma le Itumalo le. E tātou wō. Tātou wō, lango le tātou mautau avere nā. Samoa, o le ainga. Tātou Itumalo, wa sopo mai sa vai atoa le whainga malanga nei. Sopo mai Itumalo umalava e to luas fulo sala whai. E le ai se Itumalo mātou te lei.
Hafe i ona ele sa. Ona malai fono mo na mota. O lea whaua mātou whasolo i tū muanei. Mai toe iwa i Itumalo i a tātou. Itumalo le toe. Mātou whasolo solo tuai tātou uso foi Aleipata Itupa i lalo. E mo atu alwa o fonti mo toe fo ilo i a pieta penal whainga palota. O le aunga lao le aso le nei. O le tātou wheloa. A mātou whasolo solo na mātou wapi umai sa vai i atoa. Na mātou wō se i whaile alala. Tala noa ma whasoa. Papena fo iso mātou manatu i tū mua nei. Mātou whaso solo mai le atu whaleata. Mātou whasolo wale atua ana. Mātou wō mailo e tau sa ili mai. Tele isfale tali malo le lei i le whangam whalse la. Tele wā isfale tali malo le i tū lea. Aeno whautua ina al komiti whafo e whatu vai. Tātou wō i Aleipata. Tātou wō. Aisea, iei lona mafuanga na loto. Lona mafuanga te tau. Aisea, ele ngatari tātou tūwhale nganu. O le tāpu i nei matua li Itumalo. Ta fua mfuatanga. Tātou wō. O le alava me tātou te tau atu iai pole whale o, pole pausisi, pole afe, tātou wapi. O le tūtau o le nā. Ma le si tūtaua, ua 5 nei o mātou pō. Mātou wapi, sa leo mua. Tilo ma wawa ai, ma tue nofo, ma tatu le to'o, ma te paleata. Talo whae, manatua le loto, maftianga sa auto iai. Mala whale nā tūla no so whai el tātou Itumalo. Mafua angare nā, mātou whiri. Mātou teo mai nei o mātou taua maiti ngā ua tea. Al mātou langona. Se o mātou mai taupe mate mawhai o na mātou wholo ina le o ona o le men tupu. Se lau mon tupu, i o le Itumalo. Alo mwhanau, ona o le whalawelawe le tātou tsunami. E mai sei o le nofuanga tūto tonu le mātou te mapu iai. I la inga o sui wha o lioli atau fua. Talo whae sulu mon tupu la inga. O tolu sian whanau. La pea leo le loto. Talo whae. E la ise si o tātou e tau pule e male. Whala velave ma me o tupu. A e mana tua pea. Aisea. O ie fua iai fuanga a se whainga malo e tūlai mai le tunu. O le puipuinga o Samoa i sesi meto e tūlai mai. A fuanga le nā, dato i Itumalo, mātou o maisi o mātou langona whaatasi ti ngāo nā taimi walu. Dato te leto e toe asa ina le men tupu. A o mawhauwhaunga, i le mawhaina ngalo ia ti ngā. Le ango i e whau ai le mawhauwhaunga le whainga malo fau. O la leisia wala toe pui el tātou Itumalo, pēr toe tupu meia. Tima po, whalongolongo pēle. Le ngongolo, le ngalu ma mea ma e mawhauwhau pe ana e i nei teimin tupu el whabelabe. Ma e mawhauwhau i ti ngā mwhaingita o loutou no piai i le men tupu. Ui o lea, ua te le se mawhauwhaunga ua maua mai. Tele ni mawhauwhaunga le lei pe whawhento e whai, pe whawhentatou tā pena lea ngau nei, te pena i tae au. Mo le puipuinga o le tātou Itumalo. Le nganga lea au te whawhtai o sao le mātou whai ungana whai. Mātou teo mai tātou wapi. E tilo ma wawa ai ma mai moa ma sila. I le la le lei ma le mātango fie. O le tamau ainga le tau tia lala ma o tau. E ati na e o tau. Ma ti na e le tunu peita. Taun tātou wawa ai langa i le mātui ma le mānau e muli mai. Mea lana nā e la ngona lo wanganga whawhtai. E lau tō whinga whātai tai. My heart was so blessed to sleep, wake up in the morning, mo wa'ai te wha i langi mo tilo,
Mawai tate loa tu nei atu maunga tu tuila mamanua. O le sotanga o Samoa na lua. Lea tatu Itumalo a pito au ngawhai se tala i tai au nei. Ta pena al wha moe moe al wha tuatua i le tua sa mautasi e ne wa utou lau sirfia. E ui lava ele iai se tātou whengainga na osi i nofo inga na umanei. Mātou tele iso sofa lau tautou whaal tātou Itumalo. Mātou tele i o mai fo e whātau anau tau te sira fia lelei. Mātou tele i o mai whātau anau pe iei sesi. Na tu ta tala lava pe iei sesi o tama whanau le tātou Itumalo. Na te fili le ainga o le whātua i le tua sa mautasi. Nā e fua, lei sesi. Ai mātou tele iso sofa lo tō malai whono. O matau tūna ai. Ai sea, e ava. Langor tātou le tū maleanga. Mātou whāteli tali e iai lava le taimi o le tua. Tai aole nei, o lea ua iai le taimi o le tua mo tātou. Pa ia o tātou Itumalo, o lea so. O lea, pato a osi le lei, le tātou whenenga. Le so, angatasi nei Itumalo sa le iei se sui o le tātou ainga, peo no whaiatu. E le ngalo le sairinga malo le tātou Itumalo, lango Aleipata Itupa Luga, o le Itumalo whawai. Mai le amatanga ina watuto tasi sa mol tasi va no lua e iai le Itumalo whawai o Aleipata Itupa Luga ma Aleipata Itupa lalo. Awane ngalo. Le fono whawai mo mua Samoa. O ai o tātou mātua sa iai. Fuatanga penita se wala meuli sau malu tui o tō ana mulo tō sao le nā na o aito ina i tia whau se i tau velo le tia whau i tau whātū le whangā tau pule le fina ngalo Aleipata Itupa Luga po lalu na sao le malo e tau si sira e le i tu ua ia tama e o tō mātua le tai au nei e le i tu aso tō te toe mana tu natu mai mo tō mawhau o ana nafi e a fuai le so o nei e te tau na tātou tilo ai mo tai au ma le ana leo na mātou o mai. Ina ua whaale tonu whainga malo. Nai tō si fia na alu tātou suin tō whiri ai. A ngā i leitu o lo ngai anei tātou malo. O leitu fo ina tātou wō uma iai tātou tau tuai. Lea na mai amitu ana i Ken. Tau a ki tiona. Le uso e le ngalo. Tau a latu lome. O a inga uma ma i ratou na asa ina le ngasu o le tai au. Alan me utupu. Wa whātasi, le whātuatua i le atua sa ma utasi. Wa te tauna le taimi fo i rana au nanga ni tātou whaia. A tātou tue susu e se lau pepa fau mo Samoa. O tutupu mai i lātou e fau watu le vaenga whao whai le whātuatua i le atua sa ma utasi. Lātou te le iloa le wha vai o le ainga. Wa tu lo la tu po ni sa mo ta wa so ai le la tu puni o la me le fel temini na ta fa le anga upu fai ma upu e anga i mai se ai lo tu fina ngalo ma le man wi ai le tu no ai no wa tu pul fa le la na tu te si le fia ta si al fa to muanga o to los fulen toe ma to uma sa ili le mi tonu den sa no il teta il sa ni il taone ai sia
Aua nei tātou vale tū lima le sa ilinga malo tō matua. Ha mō le tunu wa uma na tofi, wa uma na tū mta manga wa tātou langa, e le ai se poto po se vave, sa watu sui meia, uma. Aua le mea tātou na whai, e toi whai foi, o le vaai le wha avai no iu tō matua, oi, le u whai tua, se wala, tu ia tua, ia, mal tātou nu. Oi la le si poto e sau e whai mai sidi, atulo na mamana mai mena, uma na whai, e tō whao tō matua. Tō whana le tau pui pui te minei, nana le wanga ngana mai, le si tu, e vai vai o tātou matua. Nā tō te lei loa le mea na whai. Aleipata Itupa Lunga, o le mea le nāna mātou o mei tu e whamanatu atu. E le aise mea fau, tātou savalinga, uma na whai mea uma. Le umau tūl tala le lei lea maona tūlanga wale malu o le tunu. Tātou wāwha whenga iai. Lāle ngā luenga ng whai ir whātua tue le tū sa mautasi. Ave ese le tū la whono. Ave whai whai au whamsinonga. Ave ese, aisea, o le alofa e fōai ma le loto atoa, ma le ola o le tātou taulanga e ave mo le tua. A lana mena whai e la wali. O mai whai taxa whai whai. Tau si sila le anga alofa ma le anga le lei o le tai aole nei. O mea umana manu e tax. La le tātou tau tinonga na whai le tua. Ave ese, le anga e le whai tonu se si ma le ngā luenga le tua. O le mama ua whao ua folo tu lou lau whenga luenga. O le mea mua le nā wha maite, wha sa sao tu la whono, lau sunga le whawengengi tau langi o le ua whai. Mai le toa iai se tu la whono wha pēo o le wha vau. Nga le ua tu la i mele maa lo e sili atu ia nei lo lau whenga luenga. A tau te vaivo i upuna lafo. Tau le lea, a iafu. Tu lou lau whenga luenga. Le vau o tō sisila i upo le lafo i le tunu. Nei tātou ainga umma lai mai moa mai a tunu mamao. Mata whao vale tangata ta. E a fia i matama whanau o le tātou Itumalo. Aleipata o le anganga i au tō sila fia. Upo matala mai o tala aisea. I re mana mana mai lau tō si sila mo le lumanai se mātou tau mwhai atu. Tasi lava le aunga o le mātou o mai ia manuia lo tātou Itumalo. Aina wa tupu le whale belave. O vai atu loa ia atu tō sui whaolioli. A tau fua. No uloa ma mao atu a tau fua langa o tau fua n'whiri nālu le chapipi. Au vai atu, ia, wafio atu. Whape ifo loto nganga whawhitai. Whawhitai pēr whai wasila fia tau fua se mo mua. Ai wahati lelo o whawhitai. O vai atu, e fia atu mamtua na. Au whatu ia, sauno ia. Wai eise sala le ainga nei o roa masi ima i edward singta. Ai o atu, talo whae. O le tali o le te manao mia i teimi o upupu ngā. Lauli, maa mai e sosoni. Moni le ngā whātai tele am tonai. Ia, o le whainga mālo ntai ai. Na esi la fia le lei. Mena la inta tō malipilepe. E te sau whai e tua alai pingi oe. Te whau whai e tua alai tulou lava. E le o se sa moa le nā. Na mo i tatou mātua mā lofe tu iai. Mā lofe mana mana mai. Mā lofe ai nai. Nā ngai fo nei le tu sa o tu oe ia o no wha maunga. E sa umalesi au ri i chapi pie pingi o e uko e sa wako. Ale utupu. A le fatu fau le na ubai. O lua atu, langa o lua umasalu o yo. O mano fai atu. O usau mai o, awal ko hepse si yo. Ui o lea, vi ia le li.
Haftai wa susuru le mana malama o ke riso i o rufi na ngalo. Te lua i loa ai le ala upu moni ma le ola. Umane nā, ia ai toi a fio atu fo i lava tai e te. Lava tai, pa a whetai lo wa mana ia o sa upu. Haftai tele. Pa haftai tele. Ai sea, kanga i le tautatu wofe matea. O le lava na mua atu le tato ainga. Ia mahali e fesilia muli ia mua mai. Whatulola ia saula o tau fua. Le la ua tau tino mai a mito na i olona maalosi o toi lo na olo o toi langini. O le anango lango i tau fua. Ia, pape na foi tina lavata. E vili mai lavata e fain matonu muli lai New Zealand. O te il tu, la uli wo sau, o atu male ainga. Le stala lo ngoa. E no nofo alemo talo mali le atua. Ia urufia lo na nganga ma ia mana malama lo na fina ngalo. O le tutu fatasi le taimile nei. Ea emanuia i oto faiva. Aisea, ele iai masesi na silo na lima le paya inga lusu tasi por tato palota. Alele i fai al palota la soa, ia ko koru sui wo ako. No fa pe malia i fale lo to fa afetai. Afetai o lo iai le to fa Aleipata Itupa i Luga. E manuia mea umantau fai mai. E whātua tua i lea tua sa mea pasi. Mō tātou Itumalo. Pena iai tātou sui. Pele ai Aleipata Itupa i Luga. E lei whapena mātou whangalo i o tau whasoa al malo. Tu lau lava. O la fo ia ngai le tama whanau tō whirwhiri o tama umole ele fa peo nisi foi le fiona li fai pule asa o apo ai fo lava ia langa o tino fo e fa la bela ia pa ve alto fa le angol to ina ia tau la mal po fa fai lele io la to ma fo io uio lea tato Itumalo o le lava sa fa so mai le toma o inga mo tato. Tarsanga na mai, fai fon vabae. Ta pena le no foanga e fa vae ai le upu fono vabae. Tato Itumalo, fatoa fa lua le fa onga le upu le tunu. Fono fa vae no wa yuto matu fau le yel fa vae al malo le temine. Le fatoa fa lua ai sea o le ta ua le na. O le ngai ngoinga lea mo Samoa. Mai lua felusu tasi male lumana. O le proketi le nei e le se proketi na moe afe ala mai fai le ai. Na umi se temi o fa so al vang fa fai. O le ale mea le a ese ai le tato ngai ngoinga la fai a Samoa. Lima sfurta usanga taluai. Le la savali le ono sfuru le fitus sfurta usanga o Samoa. O lale ngā luenga se vaenga fai fau. E sau ma whape mai a Samoa. O swinga fau ia le la fai. Mole manuia o le tunu. Tatu watina elea o le miliona tala. Paftai lau sunga le vavenga. O le wa e tala mai lava le valvala au mai lato ue mana ia. O le mea tu pito le na. O le mana ia. Po ai lava le tangata tau aloa, ma le tangata le tau aloa, tangata ngase, mana o ngatu mau, ia aua nei toa iaise si e misi le tātou bai. Nanga leu tātou i lungo le taimi o le sese lenga o whamanianga, o taimi o tātou matua. Lena nei o na tapena le ploketi nei. La le upun fai a Samoa atoa. O le a tofu le Itumalo ma le miliona tala. E tina e le tunu. Tasi le miliona tala. Oto sile le fatua tua ola. E le io to tonu le malo. E le lopo o amela i tonu le malo. A ua matou fai tau atu i fafol me tau fa momo e Samoa. Na, tātou tau nuulo i te tonu fai loa.
Ta tino lo. E ui I le tele leu. O le anganga fasala vei. Ma le fuelo ulu. Ma upu matala. E oe, au ko loa. I le tau nu, I le tupu. I le taru tala sao la uri. Le aise miliona e o. Tato Itumalo. Amuia o tau. E ui ele I umma le 5 miliona na tau talangia. Ai ona ua ngase malo. Toe 2 miliona. Toe tasi tesi ma le 2 miliona le na toe. Le sa fa pe pasi el talo tupe muni muli. Ona mai le lau tu tupe. Ua mato manatu. Ele aise au ngai toe mai le stupe. Ai le o mautonu pulenga o malo. Taun fa mautu mo mul pulenga. O il pulenga. Toe foi mai nei. Toe foi mai nei so fesili atu. Aleipata Itupa Lunga pesa le lein falito miliona. Ya, vai o o le fasoa le no mana o tau mai. Ato te le apoa tala al taima le usonga. Pe Apple tala lungo o save o Facebook. Le ai o inei. Ia le usau tala. Ia le usau mtuale anga. Le Itumalo pele. O le aso le nei. Le aso le tatou fasoa. Ia wala valea. Le ufa maupopo ila lo tau le aima le anga. Ai e vai o tau. O ana nafi. Ua tuana. Tai au le nei. O le tai au fau. Ai tatou wa o mai. I mea na tutupu ana nafi. Aua le ia mai fa le tonu ana nafi e loa. Ai ain fa le tonu. Le fa tali maltu la fono. Mai sea. O tupe le tonu. Aua ni iutu vai tofo sesi. Le fa e fai ala utala lea. E fa fonga le fa ufai. O le momo onga nana mato ma fa fa ye. Awa fo ia ye le sui o le fasi Itumalo. E le lei le faso ina le ngol ploketi el fast. Ai ale tu la I lo fai pule I le fast. E no to lo la I o tali la le mato feto ai. Tato Itumalo o to le si Itumalo laki. Tu lo lava. Famanuina, tu avese lo pulaki. Famanuina ai sa na tolu to no. Vai tu sal to milion. Tolu se lau. Pasu pe tolu se lau. Tolu lima li tu ma. Pito no. Al tolu no. Yeah. O teleto e fesili atu me te o ti ngase lo to sesi. Na le maua sana fao. O sana mala. O sana kolopa. Ya, po sana wil paelo. Pole alava. Tato Itumalo wo umana nafi. Alfa mo mo lumanai. Ta pena nei. O le ala le me o fatasi e futia ma le umele. E ta tauna sa fa il to sui le la adu. I pou fetalai o le fast. E le tau fai atu pe fai seo pulanga le pulanga le fai pule le ai. Au tau mana naola tau te leto e tari mai le ai ma le leanga. Ea no tau mana ia le lo pule fai atu. Awa asau fai tau sui I e tu fa tasi umal pulenga al fa tua I le tua sa mo tasi. E vai mai nei. Namato o mai o le matou te I uma muripola. To lupe o matou I tau fa fai I le komiti fa pitoa e ilo ina al miliona. Matou mai lo. Ona wa tele atu e tu multato nu ilo ofisa. O fatu. O feko ke oi. O inga fifiri fai pule la o kou. Lala le meu kou mai e ka.
Langa me whaingta le lofa ma le vai atu. Wa tufi tau whao manuia atu ma lo le fast. E a lea e whailwhalo ngā le wuri. Ta so solo atu ia le pā o le mea kasi. O le kari voi nganga mako whiko ai. O le le ai. Tato Itumalo le wa batu le upu. 3 miliona. 3 miliona il tato no fo ino le. Ma ia o tolu tato. O tato fo no fa vai lenta pena mato mai. Ia. O nga le fo fa vai afa afar ko fo fa vai yuka le wala yuka. Uma na fa wa ko sasa ile lo piriki. Ve me wa se ser fo ngo fa ko ile fo ngo malo fo ngo am ko ha. Tato Itumalo o inae e lo ai ele ilo lotto le mafau fau fa mautu se mea. Tanga vo la tala ia tu ile epa ele ka ngu ele kupu pe pelo. Matau ma fai mai le mele e talepe le proketi miliona mo Itumalo umma samo. Na o to sisila e umma no fo ingale nei tol sulima no fo. Fai ungol tau sangalente nei. O Itumalo na e leise si ula vale matou te la lango umma fai me ia le lei. Ai ei te me le la vale fa sofa a kol fai pule. Ale anganga le na male fa moi moi. Ia le la umato mai nei, ua mawal tari il visit. Sa opo le fa so ino le 2 miliona. Ai fa fea na vai e to tolu tonu. Tolu se lau, lua sulima pe tolu se lau, tolu sulima afer bitonu, ai le lava. Ia manai, vai oto, ele si tala ula le tala lo te fai tua. Ele umai I, o tolu miliona le na mai, o la ufa solo atu le o kika le mano e o kika, umami na fai. Mai o sei, o sena na luki lufia le fa maoni melea na wa ye ni for tu la fonu awana ita alo sesi le afo le tunu yam tua mala malama le mena la ngele umma imena o tupe ai tupe sa mo o ai sa mo tato o tu tupe ava lu puale sa o termine se o le malo asoia le tu vai wa lu le malo ye wole pole mai akako pingi la ufa ngalueng ko fiele akua fa sanga mai pole malu ari fai pole wa upu yen fai tama inga ya tupua so te fie fa longo longo I upu tu la epan fai ya tupua tama inga fa ao tupu le tunu anan me woi wana le lo le ba na tu te fa longo tu le mot na o le maota fonoa o te tu la ia e fa sa o masi I la upu ai sia o o le to o lo Itumalo ka fa foto le mota ia na fa ia la io ia fasa ia la io ia ai o te pui tu langa le a upu na la fo io tato ai ngai fa fo tama fa nau lai fa fo ia tu no mamau le ini au nga ta fa vale a fa felta tua tato ai no le fai mele tunu o le li o a toa le nao le mafau faunga o le whainga malo le la alu nei. Au mai whaatasi le tunu. Tu tō whaatasi le pule pa malu ali in whai pule. Tu tō whaatasi le kālesia. Male malo na manuia lo leo le tunu. Aua nei te whaia ni mea ia le ho vai atu te mea ua. Wa matana whala la mai. Pengi a paingu e me lau whala la mai. Samoa e le whaataua lau tautou wha in tupe. Pe lenga maa aisi mea, o whesa ia mea le whaso tau zanga talua. Whesa ia. Nana matou whapena atu, natou whamali whautautanga. Ai o le tatou manu lauti na fofoa, na matou whasoa ma isi Itumalo uma. Le whata tatou whasoa, umana whalito whasoa ai le iloa. Tato Itumalo ono sa.
O mea na whai wale lei di ia le tua. O mea na whai e le lei tali le tua. O mea fo na whai e le uma le whai aso le li. E il tai au nei. Ma le lato maufo i leta la. E o mailo i tonu, ta lepe lo ma fono whawai. E leto i aini whamanu ianga tau te maua, mai le 3 miliona le no o mai au tau. Aleipata Itupa i Luga, o te le whatawana wina lau fina ngalo na tau pulea. A whaito te sila fia o le manu, wia leo tatu Itumalo. Nei nā tati. Whaalua, whatoa whaalua i, fono whawai. Fono whawai nā mata le malo, le whatoa whatu, le fono whawai i to tonu o Aleipata Itupa i Luga. Lala fono whawai lea. O loutou pa ia ma loutou mamalu. Sau whawhai ei whawhenga inga maua lato na whawa. Sau whawhai tina. Sau whawhai toto uli o le Itumalo. Sau whawhai ei la martou whai pule le la piki. O nā alo lea. No me ro le so al pule. Whai mea uma ma le wha maoni ma le lufi ina i manuia le Itumalo. O le mela leo tō whai e le tātou a inga le whangwhetalai mato uma. O le a whai le si stepu lungatu na le tātou mesa tātou iei. Ai au tō mali lie. E tō te le tau fo i manu. Pe a whai ato te tatao a ile. Mea le tasi. Tauna sui au tō mwhina ngalo. Te le tau whai atu. O le a si il tō poloketi miliona. I le 2 miliona. Nono winga a tuu le tala lata mai. Tu sai ono se lau mon tupu wafi al pitonu. Ono se lau mon tupu wafi al pitonu. I le tausanga. Ono se lau tolu mon tupu wafi. I le tausanga. 5 tausanga le nofo inga taufua. Se 10 miliona. Se 10 miliona mortato Itumalo. E fiu e fa se la tala lea 2 miliona al tausanga, 5 tausanga al novo inga, se 10 miliona al paketi rau fa nganga moto. O a folinga al tato Itumalo la tato bai. Nai auto e leo mai malo e tu e felfasoa. You have it in your hand. Pule o tau. Pau al tarsanga, lufi mea le lei wha maoni. Whai e le lei, o nei e whai ei tae au mo tupulanga, le lalaba o le tunu. Tupulanga o tau. Matua sila le lei le mele no vai atuai. Le la matia, o no whaanga apita ngalu mo tatu Itumalo. Va ai vai, va ai a onga, va ai uma poloketi. Pa ai me fina ngalo ifa fe ngainga ni hall e condition of le sa ye le le mo nga to fa fe fe au pa bel lo ko dia manuia salilo ele i mau e tato matua ale tato o multemi le la sabari fitu suta usanga tato tu tasi o la tato fufonga le se la usanga Lalta tu bai. Tasi alfa fitingo leanga iati nae fa atasi Samoa. O le taimi atasi e mai to 2 miliona le tausanga. Ma le taimi atasi e mai ai lau to 10 miliona no fo inga. Pa pena fo e tau fa le alupo. Ati nae le tunu a to al taimi atasi. I reto e whapitol mele se longa e fiel pare mia ma le kapingi kai au e whaka whailo o wala ngā lue pe whaiskou karingaru pe whaiskou whalea onga pa skou wharko miki le ai na wai au tau fufuanga mo le manuia o le tātou Itumalo atoa pau ale o le tatalo tutu lo loto o le tātou mano ia tātou pūlea o le tātou mano o tātou tupe e lau sau nei mea la urila or kufanga kupi me ko ku sao yo ko wao e uma nei
Amai nei apo ala ko kupele mai mangapa ngai ke lo me so mal mangapa. A ole mea le tu watu ati nae. Fua mai nei fua tai au ma fua whababau. Ma te reo mai whese tufanga ia, pos tufanga tupe, le ai o le upenga whangota e tau e whangota mo o tau. Ma o tatu Itumalo, a le ua mai le uwha o mai le whatutua ina. O le mea le lato whai, pēr mea ka peneta. He longa i oe kwa whaisa ki ngā se kumalo, le ua a mai le whatutuanga i nei. I le tau whono whawae, 2 miliona le tau sanga. Tau mai lo le soa le pule. E le tau whesiri po ai, oi le saini tusiaki. Whai pule markomiti. O le ale me tupu tai au le Itumalo ni whala be lave ma me uma, la wai me tango li mai. I te whatari se runga sa ruma lofto a whai le ai. O matu vasa o taimina. Le mea lea, tātou Itumalo. O le ploketi langa sa tātou le whelo ai mua. E a leo tula i whamanamana matu mo tau. A ole me sirin whamanui al tau Itumalo. O tātou whelo ai au 2 miliona. I le umi o le ola ma... I le umi o le ola mar soifua foi ta mawhale nganga o le kau ke mafuka ingi. E si ia ilunga. E le eise sau ilalo. E leise va kele le vasaringa i alo le musau solo muti. De ai fuorsi i le lei o lautou fasoa. O le tula fono le nei o le fasoanga o tupe le tunu. Finance Management Act. E le mawhai e se malona le whaisi tufanga tupe. Se vana ngā winga palpalama, winga whaalatua na whaile o le mena. Wafo tupe ia mai tupe malo mai whafole mai atina e le tunu. E sila mai na malo le mai tupe nei. A whai o le whaingala leo sa moa na mai a kufarka iafe kufarka i rima se lau. E le ai sesi e mai se tupe le tunu. A le wa ai mai lea, ia o osor kako aki ngai. Le tau te ruma whale i le o le nā tula le nā te whale. Whai tātou whawhailele ngā ia. O hau mawhi ngota, whai whawhailele ngā. Ngata al teminen tau whai me so le pisa whatoanga. Nā whai sua ma mea. Ai si mea. Ai si ese lung. Mea ma whaina maua le tau mawha whao wau pēr. O le alofa o le atua nanto atu awhanga mai kau sampi. Tam tilo o vavai. La leisi a wala i tiati na entam whai mel malo i nei. Le wafu leu tutu ai pes whatangata i nei. Tosi sila. O Aleipata Itupa i lunga malalo i tauna tu ai lesi station mor whai tua atoa. Tauna tu la i eise tau langa e tau fwoi na develop i nei. A tupu wha vela pe per COVID rena roka umatatu. Ale ok ki lato. Pam pensini leu whiorolo tātou whalmai. Pale meli o a uma mea au nanga e tauna i nei. Ai o le a fua le ngā i oia. Al tau sui tau wāpea whapea manui i nei le tua. O le isi a tātou poloketi le awa ave i elwha mua i le nofo inga nei. O le manuia o ainga. Le uwha mautu le tau 10 miliona 5 tau sanga mo le ati inga enga o le Itumalo e ka le sianu. A lera la tātou mei to tonu le ainga. Tama, tina, whanau, all ages. O le al tātou por karamel a whai, wa taun tātou tilo. I le manuia i fo tonu alfuini lapalapa tama, tina, whanau. A mata i tūlanga o whanau e le i whananau mai malalo vao le tunu. Pepe fau. So se tina u whamanuia ina, lona mai tanga whato a mata, le manuia o le la ainga i se tangata fau. A mata lo inana talia na whamanuianga. Vai fua lau fua mai, me tala fua au vai. Ma va ai uma tō tonga o loa e whaongai tina, ma whaongai pepe.
ina ia soifua maloloina ia ma ia soifua lau le leil tamatiti le la whanau mai. I le iwa masina, anga leo mato mai la wari langa ngo mai a kongi me le fe ka la pe se me ka longa vole pe se masingi fai pepe le la fai. Aleipata Itupa i Luga, e le fa pena na fai le mea no fa le atua mo tātou. Tātou te tausi, ma wa ai i au ngā matupu mola le tamatiti le po whelan whasino manga. A whanau pepe le iwa masina lua se lau tā la lan tupe maua, a matai. Tina uma, tina matutua, tina whiololo, tina la iti. O lau tau whamanuianga le nā. O lau tau tiute, o le to ala whanau o le tunu. Whanau tamaiti, ai whanau o le tua ina le lofa i tamaiti moe. Dua se lau tā la. Ia, e a fia e fwoi mwhawhengai, o ai le whapeo la le... Pua i fwoi le tua pepe i whawhengai. Tausi e fwoi e la tau whanau. I le awala lava le tasi. A uma lona maula o se lau, fai le pepa baptiso, fai le pepa baptema, o uma pepa fai ma pepa whanau. Ea, ona sauni lolo le pepa whanau na ta pena ile sa vali o tamatiti le aonga. Ma fai umontu pui pui. Nau tau si fiel to telo tamaiti na mali liu. Il tato misela. Tato reto fio o iai. Lewa iai leisi wha mai matu ia le usau. Nau tau si fia la uto ono pe to fitu tamiti o maltai au nei. Nau sa vali le sifuru mon tupu wafe tangata o le tunu la ua fia. O la la tato ngai ngai ngala fai. E tau no malso i fu malolo ine fanga uma tato fale. Tau no malso i fu malolo ine fai au aonga tapena ili loto i fale ma me uma. A le ua mata meal tato ainga. Leo mato fa solo mai oi uma Itumalo mato mai ma mai me alofa ia. E a mata il pui pui ngol tato Itumalo. O fana e fana ile namu tuli namu matai namu ina ia pui pui ia ile Itumalo mai le namu le fe ave ia le fa mai mo tato. O me tonu ia fa nga to fono fa vai. Wa voi atu por fa la vere ko ka fa kari le malo se fa ngo mele fai. It's now time to action. Ia leu matou o mai. Tau fua. Ia, o mea lofa ia lana lai tele o ia li fono whawai. A le opo le Itumalo, ia whalawai oe. Se ie tau nui tonu le. O le whaipule ia na whaonga. O i tonu a le tau a le mele o le fono whawai. Wai le tue whaatali. Po a whalawai tupu fono le fono whawai whai. La wei tau paketi whai. Ia leu tau sisira mai. Te taimi, ian tau saunoa le saunoa ngā a le rifo mai. O le fionga ia ai ono, o ia le sawa, ia le soifo mano loina. Sa moa atoa, o te mana o pea mai se o tau whalongolongo. Lango taun whai tātou tiu te taimi nei. Tātou tiu te wha mata wha whale wha mame uma. Ia, ma wha o ngā mea ia. O wale pui pui ngō tātou ta maiti. E ono fio mai. Sau se fai lau tau te langa whaafo mai na te whaafo tala. Ia, whaatalo whaatu le malo tato Itumalo, mo man pae lango, malo ma pa ia. Ai, whaatai atu i le taitai whono, mo le tau whaae, o le tau whaamamao, o maua ele nei avanoa, in whae watu se, for sanga fa so fu malolo ina ia tato faise mea e tau fia il fa mai le o mai tenki fiva pona al fiva pona ivi ia o ova lunga po suli mafe po lo su wa fe la o ia tanga te wa fia on to telo tato e le otu fal mai pa ma o le fiva ma le fa longo vo le o ni le ulu ma tinga tino in wal pan dom no fodant el fale ai mantua o le whanau light e le te tauntu o le whale pēa ngasi. Ma ili tamaititi na o sila fia e mātua fo linga o tamaiti mai. Fiva, pa atua o se senga mātua tamaititi, ia o le fia ai, o whaune o puai se tulau,
ia tinga manava ia tamiti langa tonga pe pave ile fale mai wa o tamiti na lawa mo le virus le o le dengue fever a la se fo tona fai wa le se fo lo no winga ia fa ro bela vai lunga fa no mela o fonge o tato e afia ma atili ai fo to tilo tamiti fa na mali li vai wa le fa pe mai le spele si tolo vai asa to a big rao lunga tulanga mo lunga le fa mai ia ala tamu fai mai se fo malo loina mai fanga ia onga me fa pena ia le me fa fanga o mai ia onga ma fale o mai te me tasi a tong lo fo le o fo no fa vai me fa ngal wenga le lu mana a te mi nei o le wa fai se fo fuanga le vai nga fa o fai tamu fai se me vave ma se me ese e tamu fai tau fil fa mai le ia o fa mai tamu fa malta to si manga ta fa fale tua fale o lai tele tingi fangu tingi apa tingi popo ia o lai lalo vao isi me o lai le pai le vai wa le pale vai e faingo fie na e foi tu foa pe fan fanau namo tam fainga fa ma o mata si manga tam fainga so swani mai le malo ta tu ma lo le fon fa vai il tu langa le ia mata pe namo ia o te pe namo le fanga mai namo ia na wa watu fo e mafanga namo i le tulanga lea ia ai lesi mea ia o ne uina se sela namo o namo ne e feo il tai au ma le fiafi ia lo no winga la e tau ma faila fo le fa na la i ti le tau e fa fo le e mafanga ai namo le tai au ma le fiafi ai fain fa o ngasi me fo le tau fainga na fo ne fanga namo me fo le i la ko vai o wene i ai la to namo pa i fa e ma lisi me fa nga wa vala io ta telo ta to ma o ta mo ta to lawa ia ele ma fa wa vala wa ta la ta to fale no winga la e tau lavang ta to fa mo mo tono ta inam ia wa ni winga ta to nam wa o le namu le ia le vai rasi le e fa la to to e u tanga ta le ele o ngase ma mo wa le ma ile no winga la a fa la pisi le namu le po u mo il a inga le to se fu la mo tong lo fale il no winga la ma yu ma la inga na ya to fa bana tuatu le malo ta to Itumalo ia fa se fu fanga le tam fa ye na fo na fo ia fa fitauli le ma ave ta mai il fa le mai pe ama mai ave vave a volta fi ta mititi fa la titi la la to fiva ia ma ave vave lo fa le mai ia ma fa lo lava. Thank you, Doctor. Ia, tātou tu e fo i mali pepe. Nai ta meiti au mali riu. O umanta pena le tātou ainga. Tātou tu e le tu sa mo tasi le fsoswani tu sao. Moni ai alo whaanga o le vaenga whao whai. O le mato mea fo le na whai le misela. Se lau mon tupu ta meiti le iai si ta matiti e tasi na misi le ainga. La lava se tupe le awa ma al mativa te un fainga al palote al natim. Ta pena me uma ma avel so soni fa pena foi la i le ta penanga al tato fa ma ina. Lima ono se maiti le fo ta pena a le wa tato wa mata mea. Lo winga na la tala le no vetu mo i mo onga ia fianga le sato wa le no fsile tu ne ta fu. Sa ye se fa manu tu sa ona matu ya o yo walo torun mariliu. No tali ele ai tati atu fa pena yo to finangalo a le taimi tonu le nei o le mana o mia o tato so soni tu fatasi o le fasiri le sa wa fa fela pepe tina e masana lua pe masana tolu pe masana fa o le tali e ma wa uma fa manianga pepe na to fual pepe manana fa manianga uma lua se lautala a tapa lorta i se lauta la masina. Sulu masina tausanga se la afe lua se lauta la il tausanga tasi. Tapa il tupe pepe. Tausanga momua, tausanga nona lua. Tapa le si afe lua se lau. Tausanga lona tolu. Tapa le si afe lua se lau. Fa popo ye mare lua se lau. Tolu afe balu se lau. Tupe mortamtiti. O lona winga o le tinala lea
E masana lua, pe masana tolu, pe masana wha. Ia whaftai le tua le foa. Nā ngai le mwhai tātou na whai atu i lalolangi ni mena e pule le tua mana na whausanga mo tātou. A le alava le me whatu le mai le manuia o le tina tātou na. Huma lor tol tau sanga, whai se ngol pepe, pepe teini. Nā ile ngol pepe. Vini, whai ngoia vini, vini au tāpanga se tama, vini tāpanga. Uma tol tau sanga, savari lor teine le ila o ngawhataitai. O ina, e a matai fo isfa amanianga mo ia. Amanianga e a o ngafua, to tongi na malofa ia onga, to e whawhanga fua, ta meiti umar wha ia o ngawhataitai. E fia ni tātou wa o ngawhataitai, tonu tātou Itumalo. A onga, tau vai pepa le wha mawai o tau fitu lotu tasi le a onga. O iei se anga whātaitai pele ai? Anaia. Na o sa ili mai lava se Itumalo e lei se anga whātaitai. Tal sanga lea, tu sa o tua i rau tau senga whawhengainga. Langa o tātou a onga whātaitai mai lea matanga, talun tātou whiaola. Tātou whiola mai. O lea onga whai whiao. Ma lea onga sa. Leo tula i atu tātou malo, o lea onga whātaitai e to tongi e le malo whai a onga. Le aini pili o tamiti a onga, to e whai me ai e tamiti a onga. Dono winga, youth, children. To tele tamiti. Leo whai o tautu malo, a whe tolu se lau tolu valu. Ono se lau iwa tolu tama, ono se lau whaalima tina. Whanau e tau le sufitu tau sanga lima se lau iwa lua. E leo maua la whainu mela o le tamatiti tasi i le tolu tau sanga. O ina e tau lana amata il tatou wa onga whataita. Pea whapea tau te whina ngaloai a leo tau watu le whainu mela. O le pine o le tala le whai atu le ngā lue whaatasi e whawhengengi tau langi. Langa tātou te tau la mua to toso a whanau i la o ongo le tala le imal tu spaia. Pein tātou loa umalawa le amatanga o tātou. Au au le tala tu spaia o mtau pisi sili. Loto ta maiti. Ia, ma mea e kai dai le o langa o kamikiki le ia maua le ola e whawau. O ina whaia oe, o ain tāle papa, o ile ingola o whaife au, e la nualo na ao. Umale a ngā whātai taisa vali i lunga ele, a ngā primary, secondary, malkorisi, whamanuanga fo i e tali, tamai tai o vini. A o ngā fua, tongi whai a onga, to e whai meta mafa. Tātou meta mafala, o le ngā luenga ngā lue whātasi e le whono whāwai, o le komiti e tina, ma le komiti o a onga. Le tau me tasi tātou a onga i nei, sao, tasi. Ia, tō fia ta maiti. O fia rau whai o le onga. Rauinga o konga ngā lau o komiki e le lope ko fia rau whai o le onga. E tā ua lo tō sit fia. O le onga lea, o te taun ta pena le lei, le fale e whai le lei tau mawhata maiti, le umukuka le lei, manga e kuka le lei mea ai, le lau mōle tātou tupe le whono whaamai. Whawhanga a ma o onga le lei ka maiki e papoko. O ta pena le o langa whaaltino, malo si tino, soifu malo loina e meise le tū whale nganga. A umalo lale a onga primary, secondary korisi, e nau tō si fia, na to tongi ni pili o tamaiti a onga le tātou miliona le na whainei. O e rea lau kou i mai. Sa opo? Ia. Le ai i le mauki ngoa am. Ia kako walu i whapenga. Peo no whai atu. E sa varil tamatiti i lunga le universite. O le umo le siana fsoaswani. Uma mai le universite usau suela na ngā luenga. Le o ta pena le tātou vanga whaafai a mata le tongi a mata. Sa il tolu ta la fitu di malfata la. Le o ta pena e ono ta la le itu la.
mo le ngā mata. O la fonga, mantua o tau te mini, a suli mawhe lau tongi, e reisa la fonga e whaia. O le lau si I lunga le threshold o le mena, pe luas furu afe lau tongi, e lei asa la fonga e toninga. Nono inga ua te le lau tupe, e te anga ia I whaie lau fasoa. E el tato la fonga le anta ume Reverend o nupi wha, sa o le lei. O le tangata auto uma le whaisau whanga nupi whae lua loan na to te ieri te mine short term loan ia male sau whanga o te loan loan umana e lua o pāpā uma pāketi a wawhai tau te loan ai aso uma I wharawe lave ma me whai e o mantotongi toi whai foi o mantotongi toi whai foi a o au tupe len tupe nisi len tau tupe mana tua I lava le sa vea ni mtei te whono, le whionga ta apali I tai vita moala. Wato a tala leo se dividend se le nupi wha I se whaingu mena te le wha pia. Talun tatou amata. O I wana lena I en mawhau whaunga le, a tatou atu I tonu. O na tuu whatasi la I o louni e lua, man tua teimi nei, o e le se whaisau whanga nupi wha, e le lua ni ana loan. Short term, ma le entitlement. O le la wha moe, ia tasi ala u loan em whaina whai. Tu wha tasi le entitlement ma le loan. Tasi le pēmeni. Tasi lau as pasene, o le interest e tongi. Ina ia whaingo fie mo oe o na te tongi. A tu wha tasi loan e lua le nupi wha temi nei. E lusu tasi pasene lau interest na tongi. Aia tasi le interest, tasi le repayment. E whaingo fie mo oe. Mai e lai titi le pasene, a au tu pea ia, e watu. Ia, mal tulanga la le o le entitlement en whaina e whaia, sa ono su 5%. Tu se ono su 5% o lau sau whanga en whaina e long. O le la sifi lunga fitu su 5%. Nono winga o le hati le tupe, e te anga lima e a le te soifua. Ma tu urola lufu 5%, a e ulia lo li taia, your retirement. E wala vai lofu lima te almo e pea o tu temina o e soi fopea. Tato retirement age, sul tato tulanga foi leo le tato temi fatapula ale mo le retire. Sa retire tangata uma tau whenga luenga le malo I le 5 tausanga. Temi nei, le utu I lunga le ono 5. Ai se ato, tele tato whai aonga, leo, tamai te tausimai. E lai eil to mai au avave na litaia. Tātou sāwa vari il pensiona. Tātou ia wa ulia le ono sfuta usanga. Na o vai atu matua fia isi le mele fa pe la mo la to lo se la mo la to ono sfuta usanga. Al matu tar sanga ono sa. Le la ke ia fa pension ia va ve o e ke re kai. Ai ma wala fa manuanga ono sa na lo va ko fa ku lo se la. O le kaimi e ka uele me ka o pension I was stampi. Pa ua longo nga o longo e ka ngaka makua. Al taimi tonu leo longo malosi ke ale whainga luenga lo wainga mta pena lo wainga. Ono sa isa ua lau kaimi. A lau pensione la e maua. E vai fua lau fua mai. Ia mata la fua au vai. E te ono sa iei. E te au lia lolo wono 5 tausanga. E sa uni lo le tala lau pensione mo ia. Malo lo manu malo mo. Tolu se lau tala, tai lua vai aso mtala se lau 5 lua vai aso. I le ono 5 tausanga, ana I le fitus fulu tausanga. Fitus fulu lo tausanga, e ona e sauni lo le tala lau 5 se lau tala. Tai lua se lau 5 fulu tala I le lua vai aso. Ia, o te loa ona ngata ila I o ina ele meo o I ele matau pule. Olo o le valus furu ivas furu pule le tua. E tatu au ria le swenga palota pe uma ni fenga palota. E tatu terenole ni te utau pule le si aile o ye. Ai ono sa, mai si aile tu pauta mai. O kere o malo lor ko fe mai fa o ko ranga mo va vin ko wo. Tatu tu malo o le tatianga na polo ke sine I lua mo le tatu ainga.
O le la tula iatu le fionga le suite te fono. Pea uma le saunonga le fionga le fong fitalai. O te mana o pe mawala vano le fionga le fong fitalai. E sauno ai. Ai sea, ona o ia, o se tasi o whaurulunga o le malo, o lea tātou te awai whātasi le so. Ai mai sei foi, e le tau whailoina, se e fio mai pēle fionga le fong fitalai. O le o loo a aota matau i ai le fong fitalai. O le to o le tātou Itumalo. Mai ele ma mal mena e te ul ma fa fenga I fo I msatama sulta usanga o tau bel fong fitalai. Fai e la upulea ia e te li tonu lo valawina. Te mina la tau ma fai melo na va ai lalo. Te le voi va vita uli mana o le sia uli e kudis kamo. Pe tu awa o le maa e tau te tu la fo ina. E il te mea lia li ei. E la ngona le nganga whaaftai le fionga le fong fitalai. Ia tula I melon te mele e se whaapesit. Tula I mai a whiri lolta ma whanau. La e tau te vai la e tū le to'o le Parliamentary. I te mele. Ia, tuka ko tili. Ole lei. Oi, ia ngai mangaia. Ola vai foi a umalol melea. A fio mai lole le fong fitalai. Io mai suite te fono. Ia na fa umalo le upol tatu waso. Vai tu fo ilanga o le alu taimi wa. Tau na tali sua. O nei o le aso le anapongi o le vai ngawha o fai. Anapongi yasfari le uma maso ngafua uma. O le matou le na a upenga. Tau ave. Ia fa malu lua tu nei te iwa matou. To soa ayu muloa le tatu e kalesia. E tatu anapongi fa tasia. Nanga lefto tatu fa ipo le soe. Tau te whatai tai le more sua ma lio le mole ana pongi. O sir mai mo ma si sila, o lauto si sila I le ainga o le whatu tua I le tua, sa ma utasi, I la to umaia, pa I o le tato o vae to rusfu le toe, ia whapea ma le tolsu utasi o Itumalo umo Samoa, o le ua sauni o lato foe a walfa mo mo o le tato o tenu. I le toe, rua bai aso lo toe. Ia, sawia, Rambo. Itumalo sa ngala mumua sa maina kilisome tulimatala kama papa pati mai pati mai morsui o Itumalo sa ngala lua pata Ryan Schuster pati mai tufatasi o to ao tato fafela I sui o Itumalo Patasi o tō ao, tātou whawhenua I ana rofi no mera lua. Hape, leo moenga
mai. Pati mai mo suyo ana lofi no meleton. Ipatasi o tua ao. Anasiata talubasa. Valio talubasa petto. Pati mai mo suyo ana lofi no meleton. Papenoi. Apa masanga. Leone. Mati. Masame. Pati mai. Dato papenoi. Itumalo ai eletai. Awapau Muripola Aloitapua Muripola. Pati mai Morisui Itumalo Parliamentary bersama kau. Dato Papenai, Kelai, Kristen, Ausange. Dato Papenai Lisui Olefana Mafale Asela. Pati mai Masina Lupe le atua bau makesi. Masina Lupe Pisi. Pati mai Morisui Itumalo Safata Nulua. Anapu Senetei Kuimono. Tupatasi utoa auta te papenai Itumalo Safata Lua. Tupai Saimasi John Baptist. Pati mai Morisui Tauba Itumalo Siumu. Tu anasi leota pati mai. Pati mai Morisui Falali Mohua. Lupe mau yang cere ko onsembo. Pati mai. Patasi tu auta to papirai. Sulit Itumalo Falali dua. Kuimono Mayama Tito Asafo. Pati mai. Kupatasi utunga auta to papirai Itumalo Tofana. Kiaola Yosua Lole. Pati mai Moleki Suyo Lotofana. Fui Mopoao Tarilani Pep Olisemo. Pati mai. Kupatasi utunga auta to papirai. Suyo Itumalo lepa. Tupua Ioane Tupua. Pati mai. Kupatasi utunga auta to papirai Itumalo Aleipata Itupa Luga. Tupua Tawa Etni Tupua. Dato papirai Suyo Aleipata Itupa Lalo. Pautomo Rodney Chen Tamasese. Pati mai papirai Suyo Itumalo Maaponti. Kuimono Tui Baitolo Okoia. Kupatasi utoa ao tato papirai Itumalo ano ama amubua. Mofa uwo Julius Akui Tapunai. Pati mai Morisui Itumalo ano ama alua. Ko mata Nora Leota. Pati mai. Papirai Koile Suyo ana Marua. Pati mai Moleiku Yoane Amos Telefio. Tupatasi utoa ao papirai Itumalo mai mamamua. Paunga deo matagui tanalelei paunga. Pati mai Morisui Itumalo mai mamalua. Tamaleta Kaimen Jensen. Dato papirai Suyo Itumalo mai mamatolu. Nonu Laulu William Mawia. Pati mai. Pati. Ia Morisui pa eko motutele nei tumua. Itumalo mai mama numero 5 dato papirai. Tonu kwa moli abitua nisi pati mai. Ia usui mana dato motutele nei tumua. Awal penga pikilinga Samoa. Lua
mai whawhelai, sui tau wā mo le Itumalo, ngā ngai whamaunga numero tolu. Ka audi al mali toa, ko la teivao le watea, ko la teivao fosi. Sui tau wā mo le Itumalo, whasan le anga numero tolu. Whionga le whonga putalai, ka pali'i lio o loipola ta eu maspau. Sui tau wā mo le Itumalo palauri lua, Whionga leo talaki la mos telesio. Sui tau wā mo le Itumalo palauri momua, Pawhelai, Muripola ana rosa ale morioo. Tātou whawhelai, sui tau wā mo le Itumalo pasana le anga numela momua. Se umanu sa uno I malu nuu fai mata sua. Sui tau wā mo le Itumalo lava pasana le anga numela momua. Le tinganga matawhai lawina I inga. Pati mai mo sui tau wā Itumalo pasana le anga numela lua. Mangele se kati fioi. Pati mai sui tau wā mo le Itumalo pasana le anga numela wha. Tea to ala teato. Pati mai mo sui tau wā o le Itumalo pasana le anga numero 5. Bui I inga sione I inga. Pati mai mo sui tau wā o le Itumalo ngana maunga numero 2. Va'awao salu alofo. Tātou whawhelai le Itumalo ngana maunga numero 2. Se wā muli le tuunga fasi toma. Pati mai sui tau wā Itumalo ngana maunga numero 3. La bea laulaua polasa Solomona Paulo. Tātou whawhelai Itumalo ngana maunga numero 2. Poisala umi lilo tuhu Ioane tuhu. Sui tau wā mo le Itumalo vai singano no mela momua. Pati mai, Itu mai malolo tau tofi Roma. Fatasi o tau ao, Pawhelai sui tau wā le Itumalo vai singano no mela lua. Tangaloa leilua tupou apa. Pawhelai sui tau wā lava o le Itumalo vai singano lua. Sua le sa whawhae loli Timoteo. Pati mai mo le sui tau wā Itumalo whale alupo. Tui masebe poto se mantafa fiu. Le lauma! Pata! Sui le Itumalo whale alupo lava. Se ufata e te wati surutolu. Pati mai. Pati mai mo le Itumalo ala tawa sipo. Taitu abe se yuli la faitele balo anga taititi ona. Pati mai mo le Itumalo sa lenga momua. Tila fono David Hunter. Pati mai mo sui tau wā le Itumalo sa lenga lua. Leilua sangato karene sofene. Pati mai. Itumalo palauri lua. Paola tane fiu Iona paolo. Palauri lua lava. Tātou whawhelai. Fiu Paola tane. Fonivasio. Masa. Pati mai. Tātou whawhelai le Itumalo sa tupaitea.
Asiata Tuasibi Setu. Pati mai, pati lai, poi lei si suyo tatu paitea. Asiata Tavui Kafu Salvao Leoa. Sui muli motu tele i sala fai, pati lai le Itumalo Palauri Tolu. Ayolupatea Misa, Tony Ayolupo. Pati mai mo sui umana o le tatou motu tele nei sala fai. Ya, te mes tatou patele. Pastai tatou Itumalo mo le amanaia. Pastai foi lau taulanga pati ia o le paia mal mamalu na o tatou ainga. Paia o ainga fia o le tunu o le wo mai. Paia I fale o polo e fia o Samoa o omana tofi o le wainei. Le fa ufatasi ma le fionga le fongstalai o toa wabe peo na tiute mazani. O alfonga ino le Parliamentary ni fa pele ia na se mi no te pupua. Se fio mai pel fa urungo le Parliamentary o Samoa langa le pare fe ngai mal tatu Itumalo. Yo asa tama ia speaker over to you. Ia, mo muan fatro watu le talangsa le pa ia lau whaingorenga tofi le tua. Mai se foi le pa ia la silasi o tatu Itumalo, la leo a iese leo o umana pae lango o tu pa ia mo tu mamalu. Ia, ele lava se me tu sea, pe a leo iese matou tala. Ia o le tae o nei, no matou fale mai le mautau. O whake ia lava o le mea o kei ei. Whakalo whaku sa tama ia hau. Koe kiki au makapongia. O le mea o kau makapongia hai. O se senga mailonga la ei mumu. Ia. O sauroa o na whanofo e mo whasoro ma whaunga whapea. A leo sau sa tama i ai leo whaingaruenga taunaru whaingaruenga munu. Au koe mangu e fuongi ina so malolo. Ia, koe kulai mai ki e kia kapeneta. Kiriki e ro mafofau. Ai le heila. E makua ka kia lava lengaluenga a sa tamai mungu. Ai sa nge whailonga kiuke o ia o tautoto. Yo. Melea. Ale winga lau tala. E mama ftanga mo sa tama. E le kai makala ngoi por kiki. E fai mama lava le wanga wanga. E le ma fai makala ngoi por kiki. Au bang kwa yo kei al kai au ngelo sau. Ma kwa mu ale la e sa tama ne kai. E le ya e winga ya. E le afu fo mai ngau to finga sa tama. Ke le yo kala le fai pure. Ha mai che o sa tama por kiki ya ma. E kengi o le siku ya. Ai o fesili le tua. Kali le tua le ai o sa tamal ka ngaka whauinga mo le Parliamentary o Samoa. I lono tō pina i una. Gara na, o whatu tuaina, ma o mara whionga tu kontalai, le whiotu o pau. Ma whatu tuaina ngā ruenga. E le a fia la wani por kiki pe au na whatino ngā ruenga sa tama. Mea ua mātou, nei tai au, ia, nei whapea mai fui, a mea ua polo kiki sa tama wala inga, le ai, le whailo tiute sa tama. Le whailo tiute, kulai maloti e tia, whawhikai, le o maku karikong. O le lua ngā ruenga. Waku le pa ia lo ko wha, ko. O le alo lofa wha maongi a sale o mua, ia tau fua lea. Io, bua lofa maongi a tau fua lea. Iwa, o kau mai hoi le tai ma le whainga whau whai. E se le mamao mewa, e tapena ina mo lua tapena ina mtiatia. E mese pa ia le kaku whioanga. Ia le melea, ia awar pole. Ka kia ka uanga ruenga I kai o imunu. Ia o mai lo ingei. Ia whakingo o kiuke, ngai sao e ngai whai o kiuke. Tautua nāle tātou sui. Wan me mongia ia. Kau ki whai ngā ruenga. E nai kaung kako paroka.
E le mawhai kako ngofo fu le whapela le paroka. Ka kauang kako paroka. I se ke si la fie manguia ile Itumalo, manguia ile tunu. Mele ya. Mele waftai satama. Ya malo waftai. Kai foi aki kia ma loto to waftai ya le wa mako moni mawina. Ya le ayo le mong ya lo ko wa lo fa ya sale mo le wa. O saungi mon tatu tofi. Mele ya ka ponga ka ko fa me moe. O wafkai foi ya amtonai. Le waftai ya tu tai amtonai. Ya o le va foi ka ko asosi solo ngi meo. Fai pule mangi meo por kiki. Au le le ya amtonai nga wa. O sau ni amtonai. Wala lango tunai ya o liva nga e masangi ngi mea. Ka ko masangi foi. Ai kau kuanga maoe ia e loko kele a sala umua o lo fionga amtonai ia fa pe fo kau e mesel pa ia kaku fionga ia o saunga tai o so ia mai ia va fa fai la kula wa ia la uli al mali to ala nge fe ngai ma kaku ku malo momua ia e saun no a la uli al mali to ai ese kaka saka ka ia malo ngake kai mira ngi wa upo sa no e la uli el maletoa me mongianga wa mo ki ngoa ko mo ya ale wa kasi mo le va no fa fai e a ver la uli el maletoa fem te tai yo fem te tai fono yo e luanga ki ke kele ai mar fa ko kuanga fo ngal va fa fai yo ele ai la o ala va me o sa no ai ia la uli ale mali toa I kaku kumalo ele ngi me fo ele ngi me fali kong e mongi mfa maong e mesia o le sa no ko ai ala ule mali toa la foi ngalo pa ia le toa le piko mai lumo longa vinga e mongi ma fa maongi ma ka ngu me uma ia ka sia ka fa moe ka fa moe ia alo fa ia ia to fua ia wal ka fa moe o la fa ngo fie me uma pe amanuia tau fua tato palo ta manguia ka ku malo kai ia tu me sa pat tele na mo sa noanga le fionga le kon talai ia mana tuai tato ne fi ta longa la kapi e il fai tau masani for only the referee can stop the game ia fa pena fo il motofono samo only the speaker can rule the parliament ia ole na va tau ave le vaenga fa fai ole sa fa tele le usa no atu le fionga le te fono ia ole ava no le lady nei ia ole ala fo atu le fionga le sui te fono ia wal fa wa wino nisio vaenga ole na va tau to le fionga torupe Maror soi fu manuia il tatu Itumalo. Mai la lotoa mo totongia. Se pai ma la fono ma tau ma ai. Viva ele nganga le nei tai ao. Se me se pati mo le tua. Oi. Afitai. Ana tale sunga te tai saulinga le tai ao. Yo matu mana tua le nei tai ao. Oh, tai ao ta ua. Ai ata ua ia o te mana tua le tai ao le nei. O le tai ao le whaatua tua se me se pati pati. Ai se a o le pine le nei o le tātou. Oi. O le nufua tolu. Sunga I whawhengai ngō awhi anga malai tolu o le tātou Itumalo. E o lo tausia le tātou Itumalo. Sunga le sea. Whengai ngā taulangi. Awala al malai. Sa lea li sa lea mua. Sunga I teitai o sauninga le tai ao. E o le ao wha penga awa. El matua usua li ma le maupu ma le tātou nuu. Ai le sunga le whengai ngā taulangi a sang poltele. Le whaao leo le tātou Itumalo se me se pati pati. Pea upo le nei tai ao. Sa tātou mo le lalolangi le ngā ile. Se malo wha le lalolangi. Au le tātou Itumalo. O le Itumalo wha le nganga.
Me le mita fai ai le nganga aisa. Ole semo ai. Ole tama ulu tautongia. Ole lupe whaalele ta pao mainga le matua mal tatu Itumalo sa whaalele mo le tala le lei. Aisa ta ua le atua le tatu Itumalo le ipini o le tai au le ni. E o mai le so. Lua se lau tau sanga le lotu. Tu mauare tolu malai. Tolu au whaalu penga. Tai le atua. Tai le atua. Me le ta ua le ni tai au. A tai lo sunga le. O te tai. Ma le laule ma le to. Mo le vano wa mai o te tu la e lu mo sio matu Itumalo. Pele le nganga. Oi. Le tai au. O mea alofa le atua o tātou whailo ai. Lo nanga le lei, i lana whaasoa, i le tamau ai. E sili ei lo na nganga musu hia i tātou. O e whawhitai le whe au mori o le nei tai au. E o e whaalau tele ina, o le whe au le nei tai au. So i fua la ngā lulue o tātou tangata. Amata mai au tautua amo tātou matua. Amata mai ai le au, e le tamai taina na itea malo le atua na whanua ai santu polina me o le nganga o le atua ngalue e o me le ni tai au whawhitai le alofa o le atua tātou wheira e o malai whono ma tautunga ai a wale manui o leo tai au mo tātou wheira ai le ainga whatotua i le atua sa mo tas ele le titi le tau le ni tai au au fo le tai sa ya tau le fionga le te tau sa uninga na wo to ana wo to ala pu foi la a Yesu o le fo ai lo na ola mo na wo ele ia le fai finga lo le tua ola tala le na vata ala I wo ne to Mone to mo le wo e tautua le wo e tautua le wolna le pele van fa faile o le wo sa tautua mata vela a wanu u mafia anga oi sila la ai o le nganga van fa fai pa tilo I ngavita fa tu mawina la tatu wanga nu tatu tu mang fa samoa ai sa amana ia ila to wo lo tautua inu uma fioanga ai meise ia e kalesia mangaluenga tasil milion lo fa ngang tasil milion na e feso soani ai ia tina e tau fa to anga se me se pati pas yo e ona sa no le tai tau sa ninga na vila tula na wo ia ma moli men fa fitai so soani le langa ia I le tautua. Tasil miliona whaanganga e feso soani ai ati nae tau whaatoanga. O le miliona lewa watu feso soani inu mai Itumalo. E feso soani ai le tautua tua vaelea. Aisa, wale tango lima le telo tato Itumalo. E o ai a onga, e o ai I mea whai le kalesia, he leo te tango fie le soifuanga. E me se foi le atina e tonu Itumalo, le winga le miliona, le ua 2 miliona. E feso soani ai. Ia le atina e ma le tautuaina. Tato Itumalo, se me se pati. 5 miliona. Whaanganga e feso soani ai. Mo whaatoanga ma pisinisi mai whaatoanga po commercial farms. 5 miliona lo whaanganga e watu e feso soani. E una ia tātou whaatoanga mwhainga whaiva se. Me se pati. Le 5 miliona le nā. E o foi a tupu mai whaatoanga, anga talo a hauna whai o loanga osi. O loanga osi pe o fish and chips, i e po a lava o loanga osi e tapena mai I whaatoanga mwhainga whaiva. 5 miliona e whaanganga e feso soani ai I pisinisi la iti nei. E whaonga ia tātou whaatoanga. Se me se pati. No.
Le nganga mo e pe so soani ati ya e tatu tu e mai se ila tu lo ngafa ma le tautu ino no mafianga. 5 miliona fa nganga e tu te pu e ai le tatu fa le tupe ati nai. Ye sa fanga ai ye tautu mai ati ai. Mo no nga tupe pe on sifia 5 miliona se mai se pati le sila va enga sa so fu ai to tu amo tatu matua. Ia lewa mata ona to la langa le nganga moni o fa tupe ati nai. Ina ia tina e lo tatu to mau ainga. Se lau miliona fa nganga mo tatu watina e tulisi. Se mai se pati pe ona ia tatu ni. Se lau miliona lo fa nganga ile 5,000. Ona winga 2 miliona tausanga. Fa nganga mo tatu watina e tulisi. Fa fitai ile tatu wa fianga. Ya nei la man nei. O le fa taita inga sililea. Il tulanga tawatia e te amata I se mea laititi. O le sono o aso fai so o mea laiti. O na amata no fatele, matele. Pea tatu manatu luas futa usanga taluai. Lea ua manuia. Ia lu tatu wa whianga nei. Maua ngā luenga alo mwhanau. Ai maise whaonga te tau lo tatu. A tatu whaato anga mwhainga whaiva mtulanga whapena. Mo tatu watina au turisi. Se maise pati. Ia, ele salta ua. Ia, o le tatu wa whio a wale ati nai. Ia, I tulanga o ati nai, tolu se lau miliona, whaanganga, e le tatu malo, e ta pena ai, ia le tulanga o tatu warele. Se me se pati, e so soani. Ia, tolu se lau miliona, whaanganga 5,000. O ita investment plan mo tātou. O le nganga, ia, pēr ona whitai tunga o tātou Itumalo e ala ia tātou turisi ia mano whangai mo malo mai mo mai whafu. O le nganga le nā e wheso sani, ina ia maua tupe maua, ia tia e tātou numa. Inga tolu se lau miliona, whaanganga e ta pena ai le tātou malele ia servicinga tātou tunu. O lisi whamanato neli tae ao me le whionga I le sungal te tae o sauninga. O tātou disability. E o pēa o na sila fia. Tu lai me le tātou whainga malo o le te mua lea wa ave el sosoani tātou disability. Ai se a. Tātou tonu ai le tātou tausi matua. Ai mei se foi o I lātou e tau vulnerable vaenga o le tātou society. A tātou tausi e lātou o manuia na mai le atua. E se au tātou tofi lea I leo mga lue ma wa aia le fuafuanga pa ia le atua. Nā la len tūlo e me ilfa tutu le atua sa mautasi. Ave il sa le se lau tāla. Tau a mata ai. Le daimile nei. Na ave il le tolu se lau tāla. Ia, ma whaima lātou pensio. O le nganga o le malo. Feso soani e tātou tangata. O lo mana mia le feso soani. O pe le winga lea, ia fa tup teleina, lo tato le fa ta u el malo, a me se lo tato matunu. Matua tausi, a me se ila to e na mia so soni. Tol se lauta la, o si ia ila to pensione. Ia mai le se lauta la sa iai. A me se foi ia e so soni el malo mo le atinai. Pe an silfia te fa fitau. E o foi il tato anga e mai to nei. Ale tono tātou awala. Ia me se foi, ia. O mai tau ina ua. Ana pōma tana lewa ia so. O le ai man tō le aingi mō rio le awala. Pōngi sāwha sola atua le tātou Itumalo. Au mea sa ola. O lewa e il to whale. Ia, le whionga te taima le tātou ainga. 5 miliona. Whaanganga mo le IPC. Whale leia ai le lātou au nanga. Oi. 5 miliona whaanganga mo le IPC, 5 miliona whaanganga ia mo le au nanga suavai. E me se pati. Ia, e whapena foi, ia 5 miliona whaanganga mo tātou renewable energies. Ia, po malosianga, ia e fsosoani swingo le tau, ia mo na tūlanga whapena. Ia, o le o te lenga,
o le fesoasoani le malo e tatou atina e miliona le ua tualua ni miliona e alo ele se lau matupu miliona tausaga tatou atina tatou fesoasoani e amatu i tatou pensione se leu sitia mai le lua se lau leu sitia nei le tolu se lau pe aono 5 tausaga ia ma le sitia mai le lua se lau i le 5 se lau pe a fitus ful tausaga lau faiga o le fesoasoani ua avatu o le manu pe tusa le ma le 20 miliona lona uiga lua se lau miliona amatu e fesoasoani i o tatou aiga i tatou Itumalo te mase patipati le investment al tatou malo ina ia toi tapue tatou tangata ngā luenga le atua pulenga malu ali fai pule mai se ia le nuo sawa o tamaita fale tua matausi tinifu ia e ola mai fana witi le nganga le o matu ai le nganga le na toi tapue ai o tātou tangata. Miro lau atu nei i le vai ma le tunga. O nona o te lenga. Fitu se lau valus full miliona. Mo le 5 tausaga. E to develop ai tātou infrastructure. Mai se tātou whela ua inga se. Mai se patipati. Oi. O le fina ngalo le whionga le teita. A ngā itun. Tātou plan ahead. Peana saunoa. O afo linga o ral manu. Ma le tātou Itumalo i le si se lau tausaga. Le nganga le na tātou te leto e nofo ai tātou fua mamau a le tātou wanganu le tātou sa olo tonga lea mamaua i le tātou maupoponga a le tātou whātua tuanga i lea tua o le tātou manuia le na mese patipati ia o le fesili na umai e winga i le sunga i le wofa inga luenga e o fainga luenga. E mai se ia o fe awa na mai e le tulanga o whamaoni. E molisi lea vaenga le vai tau. Ia, ele au ia e somato vai vai. Au tāpenanga, o lo wanga i ele tātou ainga o whatutua i le tua sa mo tasi. E pe o na iai toi tapu e mai se au ngā tupulanga fou. E winga lea anga i le pepe fou. E mai se ila tau la ngā whataitai. Me se ila tau i le haonga tūlanga lua e o ail kolisi. Toi a ngai il malo e avel whaata ua i o tau walo ma tātou whanau. Aisa, o i lantou lava o taitai o le lumana. E me se patipati. Oe, le winga lea e ili whamumua ngā luenga soso tau au a le kalesia ma tātou malo. Le ngata ia tātou waonga amata e o ai aonga tūlanga lua. Le awanga ia tulmana aloe sosoani ina ia manuia le lumana i o se tātou. Ia, ona o maila ia le ngati le me momo le na. Au tangata whainga luenga, pe ona ia le sosoani. Masani o na lua ia lou na tono nupi wha, o le entitlement. Ia, ma le lou masangi foile le personal loan. Ia, masani o na lua ia lou, lua interest, lua fees, lua administration fees, ia mai sama mea, whina ngalo tātou malo. Tu whatasi longa, ma whapa lalo le interest. Ina ia maua nei savings, ia mo lau whainga luenga al malo, malanga wharu. Wite pati. Ia, me mo mole na e soani, ia ona, ile ia se tangata whainga luenga al malo, ile no tupe. Eisea, ia, o lo latu teimi atoa, lolo tau tua tātou malo, se asa o mai tua nei. Au le nganga le, ina ia ngai il malo, fiso soani, ia ila tau e lo tau tua ina lo tātou malo. Lona lua, o le vaenga. O le tutongi maua lunga sa, maua lalo sa whangata i le tax, sa se fulu li mafe. E o lolo tongi se fulu li mafe ma lunga atu. Tipiro lau tax, po lau la fonga. O le tūlanga, lela ia i nei pe a tūla, i mele tātou whainga malo. Whātua a tipi lau tax, pe a o i le luas fuluafe, lau tutongi. E o lau tongi luas fuluafe, whātua a mata o na tipi lau la fonga lona winga. O le a le eise tax, i le su wiva, su valu, su fitu, e o mea i lalo, ia i le eise tax e toi tipina se, me se pati, ia i le vaenga.
Ia, ua o le whangasolanga aluenga, ia pea on sifia, ia, o ia i fwy la vanoa, ile tūlanga o tātou insurance, tātou medical insurance, pero sa no ele whionga le te tā. Ia, tolu se lau tā lale tau sanga, ia, le premium e te tongi. Ia, aiwa ai fuar fo mai, ia, ma o alawa ma treatment e te mao mia, ile, so se teime o le tau sanga, e wa ai fu, e kawa umai lalo lau medical insurance, o whamoe moe, o tātou tangata whainga aluenga, e maise le mamalo le atunu, ina ia maua wanoa mo medical treatment, ma le maise pati pati. Ia, ao ina tūlata le pulpula langoto le soi fotau tua. Ia, wa auria lo ono sfulu. Ao le ono sfulu. Ia, e whaauawa lau ngā luenga. Pea ansau no le whionga taitai le la si i le retirement ia i le ono lima. Ai o le ono sfulu. A mata ona vai fua lau fo mai, matala fua au vai. Ai sa, feso soani i le soi fotau tua. A o maua pele maa losi se mai se pati pati. Ia, ona o atulola i ele vai litai alo le ono lima. Eu te mau lo ACC, mau le 12% o lo ACC. Mfaento e tala atu le 12% o lo ACC. Ia pea o ina aulia lo tau sanga ono lima. Le ngate 12% o lo ACC. O le atu e mau lo nupifa. Ia ai maise ai. Ia o la mau lo pensione. Tol se lau tala ile masina. Ia, peo le vainga lau tele nai. Ia, peo on sau no le sunga whengainga. Ia, e tu sai o le vai lau tele al malo. O lo iei le fasile e winga i tatou seasonal workers. Bifo linga mai o na nau le tatou whainga malo. Ia, po whionga le taitai ma le tatou vainga whai e ave ese seasonal workers. I le ama tele man whaaloano e sila mamau le whionga le teitai. Ma wa ai alofa le lumana i o se tātou atunu. Lona winga, o le tali le nei taimi, i le iai o ne ngā luenga, e ao na whai pea seasonal workers. Aisa, e le o tino mai ni ngā luenga, ai lo tangi ai a ao, ma lima o le tātou Itumalo, ia Itupa e ono tautua ai. A o le lumanai, o le ili whanau nau ta inga. Ia, e a o na te pena le malo ala fua. Whaititia i tātou seasonal workers. Mua. Le wala watu, o le ala si tia le tātou ngā luenga, le tātou tutongi maulalo. I le tolu tā la fitu lima. I le ono tā la. O le fua mua le nā. Ele fatu sa ia tatu mo ainga i tutongi le mo i New Zealand ma Australia. A o le pine mua lena lo tau mo faile tatu malo e si tia lunga tutongi ma wa lalo tatu tangata. Fai tia ile anga ia tui fafo se mese pati. Oi. A tupu pel tatu to ma ainga malelei. Me fai ao na nga ilunga. Ma o le winga le se lau se fulu miliona. Lewo tu watu. E ati nya e tatu watu nu. Tātou te ngā lulu e whātasi ai, pule mamalu alin whai pule, e ka le sia male malo. Tātou ngā lulu e whātasi. Hatia el tātou atunu. Leo tātou wa ai, ane ale ni tai au, mali liu mai i le ala au whengai ngā luenga. Mali liu whanau, alo to isea ia, tama, tina. Ai to e fo i mai nei to ina. A matan fai ngā luenga i ngā luenga vai teime o tolu sfuru. E fo i mai wa lima tausanga. Ua o mali tangata matua. Ai sa tu tiai o tātou ele. Le winga lea tātou te wa ai te to ai i ngā luenga wha vai teime. O le winga, o le tātou tofi mai lea tua. O le tātou matawhai oi. A tiai mo whanau man lumanai. Se mai se pati. Lona lua i le tūlanga leo ngā luenga whawaite. E whionga le teitai. Ai le i se me leo fiso whatoanga. Sa ia oka ina masini ma loli ma masini uma. O le nganga masini a leo fiso whatoanga. Ina ia tātou a ngai i whai tātou commercial farm.
O leo koe ngā whatia le vai tau o le nga ese se tu lo ia ma me masani pe tatou fa nga ina pe tai o tau to nga i fa nga masini e fa e tatou fa to anga o lona winga o le tamale alu o sanga lui o le tonga apu o tau sau nei fa nga lona sila fia sai o e ta pena ile mele a wale lu mana o se pati o ta pena nga ia le tatou malo vai mamao mo le sila fia o la fai o loa la u fafo ma au mai na o se fulu pasene tatou o loa ie la u fafo pe a fu le iva se fulu pasene le au mai o lona winga o le tele o tupe ie tau tinga yo to walum whanau ia tulu mau e au mai nei to e la u mai fafo e oka mai ei o loa na nganga lea tatou atia e tatou ta pena tatou me tau mafa o ngā lulue atia el tatou atunu ina ia manuia le lumanai ia male mule le nei mechanism ia pea ona tau whaso atu o atu tō miliona le la 2 miliona e mwhaina tolu i leo tau fia whatau tatou tonga apu i o el tatou Itumalo e o ia i o tō waluma tatou whanau e ngā lulue ai in fact, the foreign investment is just an idea. I am fayon fatino. Pe afina ngalo ia malu alu pelu. Lo tatu to mau ainga se mese pati. Yo. Mau na ia manona. E anga o lo sa walta fa langa itua. Visiringia o le lama tau fia. Atune ta office sistemi e pese con karate fo ina e fa solo ina uma. Ona o man manunga. I lo tātou tofi o Samoa. O la nganga le nā e tali atua me le whāroa. Ia i la tō lo tu au mai peale. Ia whina ngalo e halai. Ai o ngā me au mai. Mātou te whau ai se Samoa manuia mo le lumanai. Ia ona foi maile o se tala. E oi tātou nua Itumaloa. Itumalo e sofua la nganga. E oi manino i le tātou wa ai le alofa. Le alofa wha ale atua. E manuia il tatou Itumalo. O le tatou ainga o le whatuatua i le atua Samoa tasi. Tatou mai e moli atu le alofa i a Samoa. O moli atu le alofa. O aso mātou malosi o tutoe. E le i walau le atua. Sa atu. Mo le manuia o Samoa mo nei malu manai. Manuia le. Oi. Manuia le fose tolu. Awa whaal penga o le tatou Itumalo. Manuia lo tō mau tau tongia. Manuia vai loa ma whanuea. Manuia malai whono tau tunga ai soifua. Amele tu e whakamawhaelo patipati mo le sānguanga ni whionga sui te whono. Hei hei! Hei hei! Ia, hero tu e umis tātou whakamoe nei. Te aona ni ngolua. Natu ia o le lao le leili nei. O le atu inatu le avanoa i loutou. Sui whaolioli. Ia o le lupe na wha ia mai le fuifui. O le whala la fuiluma i le tō wha te tala le paia o le tātou Itumalo. A wā le whilinga le atunu o loma nei. Le nganga ma le whaaloalo ia o te wala watu i lau fitelenga tau fua. E te mani tau fua. Ia mō lau saunanga. Tōla i male awa tele. Sol tuina lo tau pa ia ma lo tau mamalu le nei tae au. Mo mua lava o na o whātulo watu. Ele suo sungai. Au whangaruenga stofi a le tua. Lo tau whāno no manu. Lo tau whaiva lo filima. Awa se manuia o ainga. O le Itumalo. E a Samoa mo a tae au. E wea pole nei ama no tā ua.
O te whātu lima tuai mo whātalo whātuai. I pai a maualunga so Itumalo pele. Aleipata Itupa i Luga. A whio maia tala mai ao. Malo le whalau manuia. Malo le langi mamai le nei tai au fau. O manatu ele umise tala le nei tai au. Ele I titi le vi inga ma le whaftai le tua. Hawa o lea ua tai mai le soifua lau le leo le ia o la tātou Itumalo. Mai maunga tele se yo o lava I maunga iti. Vi ia le alofa ma le anga leo la tātou matai sili le langi. Hawa o lea ua o tātou wheiloa I le nei tai au fau. Awa manatu le nei tai au o la tātou tala noa whaale ainga. A watu sa ulangona, au mai fau sa utou langona. O le waa ai fau tili. A waa se lumana I manuia, o lo tai Itumalo mo a tai au. A tono te le toe meleina. Ia fai valo filima o suri ma nisi foi o la tātou Itumalo sa tūlai mai le foi tau sanga o mawai. Ele ngata foi lea o lai o tātou tua a. Sa tau watsa inga le nga su o le tae au. A wā se lumana I manuia mo oe mau e a fua I tai haure nei. A o manatu tātou tala no whala inga o na iei mafuanga e ai I tū tāua e te tāua o na sila mai tawina ma ave I ai le wha mua ala tātou a Itumalo. O le neta e au, ele ina o folofolanga pa peo te sau e folofolatu. Folofolatu ni meo la au whaia. Le ai. E iai lo tatongunga o te musu ele vaenga lea. A o ni vaenga pito sili o na tāua ia te au e fia whaale leia. Ma fia a watu mo le sila fia lo tātou Itumalo. A wau te leo tala noa atu whapea o la o tū le tātou whainga parota nei le ai. E leise a ngāna whapena e tia. Le wai e whawai loro ia le ina uso me whtarenga ia le solu. Whaftai te la fio mai o lau fionga le ni tai au. Au le langona ia te au. E fia e tele vaenga e fia whale leo la tātou Itumalo. Lala lea e leina tau lai le vai. Ma tau tilo I se ava noa wha aulo e mawhai ai o na ausia e lo tātou Itumalo se tūlanga maualunga. E si tia o le level o le soifuanga wha aso uma. Ai le ngata I lea o mea tua I ai lo tātou Itumalo. E le tue pōmana e lautou silafia pai o tātou Itumalo. O tātou whare mai. Le lava potu e tā oto ai mai. A tō sila I ai tātou ICU. E nai tō te moni mau.
Whawhonga manino tātou Itumalo le forsanga le fionga tai tai, no tai tai fono fionga laule mani toni tai au. Baenga ia. Manu lau tia le baenga whau whai, manuia ainga, manuia nuu, manuia i kālesia, manuia le tunu. Taimina nei, whaasolo luna leo ta whaafonga poi pai o tātou Itumalo. Savari lunga luas fulu afe la whai o whanau a whian pa mai. Toto e pō male le tumu le e whale mai o tātou inu tātemi nei. Le lava potu, le lava vai la au. Whaafonga pai o tātou Itumalo fuanga alwal mamao ale mai whau whai. Whau sias whale mai I fau sa le longa. Whau sias isi whale mai whale alili, whasolo mai lea I le pā, whale la tai, lea wa o mai o tātou Itumalo nei. Tātou o loo iai whale mai, le alanga luenga I whiwhai, whale leia. Whale leia lea wa unanga, lima tamai tai fo mai. So swali ta ua lea. Wale ase so tātou e leo o se mai. Tau te o umari whale mai. Mai tau ina la le lua se fulu. Le lua afe, le lua su afe o wa afia wha mai denki whiwa temini. Ole vesili. Wa iei ese vai la au e kiwa le kako le wha mai. Ai lona leo ia sa fa lo tere fa lo ngo fa ya o le tio ta mai a me fa pe o le wa mai la au le vai la au mai Amerika o le wa mai le social media pa nga ton wana na le te fita no tu ai o le nga ba o lunga fa le ia ave ia fa mo moa Langa soi fua maroro ino tangata o me pisiri nan taua. Aha mai, wale whai o na patino ngalo ngau mai ngata ilea, o le wāwhenga ai I tu tonu a inga le ngata nuu mai kāresia, tūtati tau ave le aso ma le aso. Lala tonu lea o lou langona lava na au lava ia, e te tau o na ave le wha mua I le soifua ma lolo ino so tātou Itumalo. Le wha mai le whionga tatai whono I ai loto I nā masela ina. Ma se singa fo sa whapenao no o mai tātou whale mai. Ia le la mai pasolo I ai a ngā luenga petai ane. Ia wale tau lau o wha moe. I le nā pai inga si mai atu. Mea lea, ia, whawhau mai la whionga tai whono, tau sanga lea, a seo tātou Itumalo. Toi whatele whale mai. Au mai ni whau mai, e no nofo tu mau tua nei, e vaia mai a seo tātou Itumalo. E lenga tale tupai lalo, le tupai lunga, le tupai lalo. Whape foi ma tuai, le pāmalo tupanga. E suru whai mai ai. Pe o le ala lea e talo tuai lo whenga te whono. E fia whatele le whale mai lalo manu. Mo mia ni vai la au, mo mia ni fo mai, mo mia ni tausi mai. Ona soi fo malolo inga lea o Aleipata Itupa I Luga. Luga. Whata aua lea o ino whanau. O le si lea vaenga o mai tauina I tua nei. Ele o poisa la vai le silfia lo tātou Itumalo. O whaasolo I tua o ngā tātou whanau. O leo toi maua le mele sai ai, le alawai mo le mau leo so yaso whaapalo. E tā upe atu ai I whaikutoa, yaso ia kaua ia pia kurikuri la onga.
Yo lo so nei ai tau ave. A o nga usu atu tu nei fan tau savali. Tau savali le mol mau malava tu malo. Le la to te sila fia ma to vai bai taino tau savali atu tu nei. Yo, fanga tai o me sai ai. Yo. Ya o to vai mana lofa. To vai mana lofa I ya lo foi mo fa na o ta tu malo. Me lea. E mo mi al fata o le ave al fata o ya o nga alo mo fa na so ta tu malo. A fai o tulanga lua ele a tose se la utamiti. Ya, ola tauto tu le folo fa vai. Tu fa tasi, I se aonga se tasi. Sa ili mai fai aonga le lei. Le ua fa fonga pa yoro tau tu malo. Ele to fai ase mea, se ngalu nga matua tu tong se pili. Pe ase, le la tapena uma, tau mafa. Yo foi I pasese o mea uma lawa. Le la ngafa marka to fonga fa vai. So ronga. E ta tau ia e tātou o na tilo ma tau lai vai I lesi se furu tau sanga lumanai. Ua matua le leia o ngā ta along whanau o tātou tu malo. O le mea lea, ia na o na whatau tōtu whapena, whatati atu I le pai o tātou tu malo. Ia, a wale fofoi no le vaenga. O lesi vaenga tāu au. Ia, o te whawhetai a ui ai, nei o tātou ainga o le maua sua vai. Nei ei sua vai, a ki a kore paipa o hola mai sua vai. A ona ia ainga ia la uta. E le ngata ila lo manu, tu sa umana lo manu, vai loa mautungia. Lei se vai. Whatatari se pa umaritimu malang. E ai lo tatununga. A whai o le alo tō whinangalo, o whio iei lo tō whāmar whautanga. Baenga I e tau ona a vei whāmo mōma whare leia. O le vai, o le ola. A le aile vai, e lei fo se ola. O lo inga, e tutusa le mana ongo o I tātou o lo nofo, ma ola le vai te minu nei. Tusa le mai la tō le o mō se vai, le o I e swa vai. Ia o le whainga tā, a o ia so mō ngāla. E le ropo le alfa whianga whai. Tau sa vali, a le si tā vali. Ia, tūlanga na ia I le tau whamtarai no nei, sira fia lero tātou tū malo tūlanga ia. E le whea tau talai I le miliona le ngau matu. O te lefi tau talai ai, te tulou, o te lefi tala noa I ai. O le mea moni ale nā le whafonga le pairo tātou tū malo. E le pau al whanolo anga ia te au. Ba nga umani sa tau na ave e wha mua mua. Lea tū lai mai al whawhitau li o matemi nei. O le whasiri. Ia. Nā ia te o tōru whamasinonga. Whamasino ar tangata ia. O te le whai atu nei au ia I se mau te le tua ia foi mai se o mai leanga. Nā ia sila fia lei e pai aro tātou tū malo. Ana awe whamua mua I vaenga nei. O le ala si mea awe tātou whamua mua tai au. Whau o tātou whale. Wā o mai si mea fi whale leia. Ala ua pasi atu le tau sanga ria, ua pasi atu. Wa umana whale leia vaenga ia. La le si mea la koe alo, le si milionga, mai si fia milionga, e koe kau whau mai ei mea ngei. Leo vaenga ngā. Oi tūna. Tele ta mau ainga. Whaso mai ngaua, tule mai le whato tue le tua sa mo tasi ua. Mau le whannifa manu ianga le miliona. Ia.
Moni sa noanga le sunga te telefono. Ona nafi tau tere toi fia manatua. Tia ia nafi, tia ia na leanga. Alo luma lo tatou sa. Va ai mamao tau lai va ai ile si lua sfulu po le si salau tau sanga lo mana i pe au le solo man manos. Ai ai lo ia tatou nunga vai nga umane fi fale leia. Malai ta alo. Ile toi po male le silfia o malta to what's no. Tai to fitu o man sa mo. Fe tele toi tamta alo. Aleipata. Aleipata tu pai lalo, Aleipata tu pai lunga. A ta to ba ai malai. Tele fale to. Tele na lave vea tamta alo, manua. Ono lea. Le fatino ngamo. Le ngolo ino o malai talo. Sa mato ta milo I sa vai. No tala le na fai. O matuai o tolo polo. Ni. Ya fianga nei fai la lopo. Se vai nga matango fi, se vai nga esele fa nei. Sama sa talale le paka. Grandstand full, stadium full. Ele motuai mahofa fo ile aso tonu watu. O le fa tau siu ungo sa vai. Ale levo la wa yai. Nga matua mawa. Mawa matato. E la ngona fo ile lo tangata. Langa atapisa upala tunu le matamatangi. Tasia le me tau titilo yai. Tasia la tua Aleipata. O ina le fifa mili. La tai nana tato fai nei ai mavai atu tato taimi. Tu lai mai tato walon fa na ulumai. Ai ma file mu le toi se tonu tangaluanga toi tinga ingai. Toi fausia se mea. Mana tau sis fia. Tai to fitu man Samoa. Tele tamata alo. Ya. Ama fai o tato fati no le vai no. Mutu ama tango fia la. 2 miliona le utu na mai. Sa tasi ale o 2 miliona. O le al se fu fata tau o tato tu malo le 2 miliona ni. O fea o a ngai ai sila le to fa ma le fa utanga lo loto le tato tu malo. O fea e ave i ai li fa mo o fea e a ngai le 2 miliona. E alo tato lunga wai salo le sile vai ngale ai e tau fa pe ai fa ngai o tato miliona. E ai lo tau fi vai pe ia na tau no le fongo tau fono. O fono fa vai. O tau ona ai se leo o songa I fa fenga I no taitas. O la tau ia. Fa tasi ai male pule malo ali fai pule. Ma futanga tina. Ya o la tau umane e ngalo lue fa tasi. Mo se manuia lau tele re Itumalo. E ala mai I le rufi li malelei o le 2 miliona le ala a fasa fua mai. Awai lau mai tau iai, te leo Itumalo. Le lei whao ngainga, le lei lon lato. Tele ia tinae, tele ia. Ai Itumalo, le whao tupu ale melea. A leo te maua tala. O le tele Itumalo o lo le lei o le whaatino o la 2 miliona. O lo o iai le sao o susunga I whawhenga inga pala uwhenga luenga stofi le tua I tonu. Whau tua, a watu le tua lalo.
ale pasia le mea fa pe mai ia la sunga fa fenga a mo so finangalo a fa pe ir fa ngol melia ale la fa halu ka ko milionga ma la fa le fa ka ko constant a me fa bena ono tato vai le sare pata swing fo ono tato titilo le swing fo tato tele titilo mo taiao ai tato titilo mo le si lima tau sanga po le si se fulu tau sanga lumanai wa fo ringa la ia Aleipata Itupa i lunga manuia swing fo le na oi ele o stala vani ai ai a fai tato tata mau ai ile pule lea e mana o tau fiofi ma esele me faalu iai le manuia lea o le alme la mo fa lo fa nau mo tai au lei se me fai on fatino lei se me fai on fai ai a tu fa taso tato loto ma tato ngalu lu e fa tasi ele pini a manuia ya ina ni tewa o mi tere sau tale noa ya awo vai kwa po kau le loa kwa sunga va fe ngai ngo sawal mo ai ya tem sala wala vai le tala awai ya vai ele nei manoa taua o te mole toile nganga le fafta tele la fio mai tala mai ao pai ma volungo lo tato Itumalo le ngata foi lea o sunga ile au fangolo tofi le tua ya fafta tele mo fa no ngolo to time ni yaso tala au mai pai lo tato Itumalo ya le awa fa fonga foi ma palongolongo ni aso ya on forsia ya na batau ala tato vai no fa fai menea ya a fai fe ya to fa ma fa utanga ele fa tino tato fa mo mo ma nei ma le lu mi donga ni tato le ai a to le ai ya lo winga le ska ko lo mi yo ai a to ai ya lo winga wala fa mo winga tato le 2 miliona por to ngole sfulu miliona ya ile ni mata usanga ya fa mai a to ile fa mo fa lo ina se fa tala ngal vai ngale afia ni vai ngalaso mo le nga fa tele ya angale mai le tua fa mo wi sungai ya o te wa pau i tau fa maru atu e mo mori la o le nga fa tai ina fionga ma portu ya anga ya ana no fionga am tonai ya sa le ya la na tupu le me le i fenga malo ma tal no ma le fionga ma portu ya e fa mai lo ya am tonai tau wa fot fiat o vat eu vou fiar o vat ata o mo fo ta topa o mo fo ali ta le alo tanga to tas ya atonu le rope wa pe alo wa manuia ya ole iunga mam tau ya o te molina nga fa ta te le fiong ma portu ya ana fa tai la fa alo fa tai lava ina ai lo nga te fialu ya o lo vai ma o tato numero tato Itumalo o lo silo ma o le ana wa a foi ona ai to fa ma fa tang ya te la fo mai o te tau mo fire tato pitola au ni pa inga la so mo li fo le nga fa tele ya la tai de tele nga la tai ya o fina ngalo malama fa tele to fine ya anga lele tua tu te foi ma fai va me se foi o ngalo nga fa pena na tofi ai
ia lau talenga ia tau tuinga inga ia onu mai karisia a le tua le nei aso fa mo mo tato Itumalo ia to mai la ngi fa man yang awale pa ia lau fanga longa nei lange mal pa ia ile tato Itumalo a to so fu mai mo le aso Ale fitu e fale ale lima Aleipata. Itumalo le fai usalonga le kapule. Kau fema le kapule. Ya kata fome usimalo fuspa. Wena sami le stamina wena tato na wena. Orfo mai le ye tato. Tu sale ya lata malata na batu nei palma to palma sahotu. Alfa wena. Wena le ya le tanta folia. Tu lo lava maternity motina. Oi si muovono con tanta tingaina. Tato Itumalo, to si fia tato formai in tua yasoia, e lui si formò un tuo buono. Ol mato la men fai sa foto. Ma te li fa tali nel malo o mato le rope fai a Mato volo mato ta pena toma, mato volo in Sila, fai il mato sono tutti. Anche come matasi due ton. O men mato lui se la non tu buafi. Il natei. Pengono lua, va su tasi lo su lima. Mato me lo fai lo mato porta via. Potendo ne mato porta via. Mo il nostro buono ci butta ma se futina. Fai un mato la no falleta, mo fai ma fare il fuma. Olera ito gudu non tapsan. La contuama la fua awet te fatal. Pasi tala tupe tono to fulfa vai fai no to bo nele tafia ma na o moenga mai ya male fale i le screen aircon tiles moenga mai ma wol metafia ma langol to fol mai le pito silina to tele itanga te atu tato ele tise na le lua se la uma le lua fale le el tise ai afe tol se la tol su varu le Itumalo e le tere na fai numele le mo le tise a fe tol se lau tolu valu ai lua se lau ai lua se lau le lua le tise le tou vai e lua e a fe tol se lau tolu valu le no le fa ingo fale ai na se lau valu fitu fale le inul vai ma ole matua i te le that is an alarm e tato nu olona winga e te le nga luenga tau fuai fai am tonai ya awetu la foina o rua mala vata
A tau lau o le wha moe moe, o tau ne tau na sa wha i tatou komiti nei, o wale wha amanu ina o le tatou ngaluenga. A tau fo i lau o le tatou wha moe moe, le tatou wha inga malo. Ia, o tau na. E lei se si pito i sili na mana o mia le tatou wha inga malo o tatou tangata. E o e sau whawhai, e whai o le whale lunga, le whale lalo. Wawol mena le tupu, a le marilia, le si vayanga, le si vayanga whau whai, le sau whai no whai, le se me mingoi. Ia, tau te leto e fio o na mea. Tau na sau whawhai le whainga malo, a le lango o matu lau whainga luenga le malo. A le tele, a le pisa pisa o le whai nei, le maa fuai o na mau mauma whau whau o isi o whainga luenga le malo. E le lau whainga lauma. Ai isi o whainga luenga le malo, e whatau te e le malo o lo tūle mai. Le voina sau noto e lupe le mele o ngā luenga whawai teimi. O le tala ingala ualu uno mua nil taeo. E me wata ofi umai la auli ngā luenga whawai teimi. Sa moa i lau whafunga mai mare Aleipata Itupa i lalo, Itupa i lunga, e le sa o le tua inga fau. Ia au masangi e mo kua inga. Le ai whapuku le ako kua inga. E le ai se me whapenan topu. Bau ala mena manatu i erwhainga malo, ia le lei to tongi o tangata ia o i whafo. O mai nei kampani wala lofi mai nei. No mai ale whala la mai na pinati. E ta tau na whainga whaavai le lei, ia le lei to tongi to maiti e o. Aisea, o le wo ta maiti o ngalua ina ati na e isi atunu. Ai whawhetato. A whaila e whaama molus ta matiti al. Ia alu mal mauti no, le lei rona to tongi, le lei me no whai, le lei ona alauni, le lei whamanuianga. Ai le wha pena le mai au kampani whala la malta mai men tato wole iai, ele iai. Leu tato vai il melau tupu, wala o mai tino maari liu o ta mai tino maari liu. Aisea, o tato wo e whaile mena na o mufo wa. Sa unoa fo i te lupe masini, ioe, uma na oka uma masini excavator, palau, me uma mo me whenga luenga. E wai uma mai af so soani tato Itumalo, ia karsiere ku whaka kere i oku kong. Ia, ona whai wailo se whamtalanga, tato Itumalo, o se upu o le tautamali pe le longo mali e lautou whaafonga, ia malu ave i whali lautou whinangalo. Se upu foi e tau mone ai lautou whaafonga, no whawhawhengainga, ia e tu atu ina, e matu atu ina le tatou whainga malo. Lautou tatalo, lautou whamanuia, manuia e whaiva o le tatou wainga. Ai tatou te whailo e pea, e le paune o le tatou te muli, tatou whailo ai le aso tau te atu e muli, e toel tau whai pule. Ia un tatou te whai foi leo nisi tatou tala steli. Ia masaini alo ia tatou whai poi ponga i le so. O na longa lo lea, whatu a tatou maa vai i le oti. Pensau noe. Pensau noe le odi. Aia manuia tele, whasau sango toel nei e fiafi, tatou Itumalo pele, matou alolo fatu, moli atu momo ngā lofa ele. Pionga ia putanga, matua le tatou nou, tatou whelo e pia, maua le matou malo se tau tua Samoa, so i fua mai manuia. Lemo, kakasi na pese Lemo, pese. Hei! Ia alo maali e te ringa o le sua, le ala a ta mai sina pese lea e, fai maali e te ringa o le sua o ngawa. Alu le aso. Ia, o le awa no le lei na e tapena mai ai ia. To o le tatou Itumalo lo ftelengi titia me si foi lo ftelengi satama. Ia e tu saole tau fai unga o le tatou wha moe le nei aso ia ona fai u etu leo se mātou wha matalanga. Ia, sikako musika, wha mole. Tasi levi ina ilelami, wafo
atua tua I le atua ma le loto ato o awa toi tangi engeli awa tapuni mai le va au noa Itumalo o le to alua se fulu o mai le toe o kongi lo sui sa tau fio fio Maya ona ole manu manu I lo tofi Wa itea o fanwalano Tali tonu ai awale masalo Ke oso ole la ole ami o tonu ona I tuaso Wa'afetaina au Ilo tau tui koloa Ina ale mali e toa Na tua fulana no foa Inale, pa o per tatu musika e. Wale tali alo ina ole. Pa alo alo e peona tau au mai tani ngā sua, ia a ole. A ola ole lei te tia ma lau talenga satama, ia tangalo tusi o lua ina I. Minuti o tatou aso lo toe ona e, no foi ai olo, ia wani si o wha moe moe nga foi lesi tu malolo, tali mai, malanganga I tumu wha lalo. Au tanga mali e te tia. A dira. Ole huku ngā muia. Ole kako maloku, ole kako kakalo. Awang iwa palang magande. O Samoa kong kanaka. Angay kula las ole malua. O ngaku. Ole ave kolu mamau. Ali lava. La kawia ino koliulu le kako le amakongu. Le akamanga koliulu ai kano kalo foku malama kama. Alo le asa mo ai sakau le ama. Ali. Walu fa. Hafetai. O paia le smo. O akuma kula mo ko akuma loko. O fai kuma kuaema o sibi. O akuloa mo ko akusau. O ko akupoko ko ako portfolio fai koringa. Ala ilo le fautanga te tia. O mui mai o mai kafe. Ma ko ai no kafe ngai ko ai ai le wau. E mangingo mamano lama le lei. Ali lava. Ko makuea. Pusi au malo. Ini paya ngai ku. Pas mau luma ko le ku bange la tua ko soma e bange ngai nga. Ali. Kau so. Na ku leo mo foilo. Le ba ka mo las dai na sabaras. Ali lava. Ava se mai foi só ka no sa kume. Le a ko mai no mo ya i praka. Ina wa. Ui makani o.
mai le kua. Pai ka Samoa ni mai ka. Kalau pai o sono puke. O papa yoa ma o mama yoa Samoa. Na dia tau. Ai kalau la mai ulang ni. Awang diua palang babian. Eu kufiai le kongsa. Male loko wale makongo Samoa mongka. Ali. Arang aku kekal. Kau yang sekifar pengabawan sekira kobaka. Asing aku kulai kiki ngate koya. Le mauli mal kongsa leo kapan maya Samoa mongka. Ali lah. Baku kal paloma. Ya sesate kiki ngawe mama mama. Ale kuah. Dalam maya awam berkos. Tai lah. Mengaku dia, ngai pula kaya. Leo kosong ya kau ini. Waktu kasa kau pema, asa kau tanga mulai mati. Oleh kasa kau ngai lagi, itu sama kami. Aku ayat ni macam yono. Ya. Hau tanga mali ke tia. Alai lo le fau tanga. Ke kia e kumua ule ava, kumu le falo alo. Ele kofia o se ua le fau kanga. Ai saula ia. Saula ia whamon mole si o ka maa. Mongi le whaukanga ke kia ai sira foi. Peonga maa kou ka kalo aku. E ngofo ai olo langa o le kari mai lesi ko malo. Paua leo le vala maa kou ke whaasoso ako i malanganga i komu le whaalo alo. Feo iei le whaukanga ke kia. Mali e whengoa le whaukanga. Ia. Saula ia. Ia, fa masau sau mai loa. Ia fa fekai. Kai fa fekai. Kai. Fa fekai. Kai. Kai. Kai love. Sisi aku mereka kumapama, Aleipumalo, Aleipata, Itupa, mengaku le, semaku kamu kaya. Iya, fama so mai. Kau nak bagi koa, ya almai, laupak malia. Kai le fa lo. Kai le fa kamari. Ya, dan usaha kuat. Wayai mau negosiasi. Kai. Kasih ya dua, leo, dan suaka. Di masyarakat. Kai le fa lo, fa kai le fa kup. Au fa la lele.
Suasua mai malu koe malea se sila le tau ko malea. Ia. Ase foi a kur kau fa lango. E ili pe lau falvao. Ia. Ai makua ko nga. Ao. Ao. Mori aku. Le afeka la. Right there. La wafionga le fonga fikalai. Almai. Ai. Le lava ke fio mai. Ma le paia o fasale le anga. Mai faku fasanga se paia o lo mai. Le fa lo alo lea. Ai le fa lo alo. Le ama musalea. Gai le fai lo ao, ma leo kuma sau. Ai. Fa lua le leo. Lau sua karisua, lima se lau ka la. Eu fica yaku le konga lea. Ao. Ao fa la lele. Pera que eu puxei a ver. Fé. Loko falea. La wafionga le. Fong fikalai. Ao. Talai o wafa. Yo ia lava nga wafa malai fongo mka kunga ai. Ya wakala lava la ngai fankare ka ko mafkanga la wafionga. Hello. Angea kuya. Bila kule Afrika la. Ya, ka ko sei mai banga fa fai. Alamaya. Ya, al fa kamalilea. Tahu. Tahu fala lili, skai fa kamari. Mirakule. Fa bebera lea. Foi mo que un SS. Singa kulu alo leo. Por sua karisua. Kasi le Afrika la. Kai fa kamari. Eu fiaku le konga lea. Tahu. Tahu fala lili. E ko fale le ka ko vai nga fa fai. Au. O fala lele o tala I o wafa. E o le malo lea. O le malo lele e le o se malo leanga e le sa watura lava se tangata o na o italava. Sao fala lele. Kau le lima ki nga o malo si le mio mil pinko. Mol muliaku le ke ku si le Afrika la. Afetai. Ai fata mali. Wal fa mai le mafkanga. Kama fanga wala mangu isingi Australia. Le afionga ke kai fongo. Efia, lima se lau kala. Afetai. Me alofa foi a kamfangau mai singi Australia. Mo le fonga fikalai. Ko se lau kala. Ai, afetai valolo. Le sui fonga fikalai. Me alofa lea kamfangau mai singi Australia. Tai. Se lau. Ai valolo. Ana po laki, leo kalaki. Olha. Sui kai. Kama fangau foi mai lo mangu singi Australia. Rua se lau kala. Tai valolo. Pe lau pele o ngai vanga fa fai ya singi. Tai lau. Ya. Olha. Na lo mangu foi singi Australia. Tai. Ya ana po ko lupe on semo. Lua se lau kala. Afetai ta fale mai sini. Kia Australian dollar me le sa mon tala. Kango ai 10 billion menga. Afetai. Wow. Fai lo kuso fast. Ya fai me alo fa mai foi a singi Australia. Lua se lau kala. Tai. Ai to ai ngai sini Australia. Se o wanti lea angalosa mulipola.
Ia, walo fa mai foi singa Australia. Ai. Lua se lau ka lai lau fionga. Ai titia. Ia wa anti foi. Ioi. O kafia anti, o kafia fale alili ya kuyai. Malo le fauta. Ia, o le pasese le ngei al kako vaenga fai. Mai kama fangau mai singi Australia. E afe ka la. Tai. Ai tele le falo alo le tato mtafale mai sini. Ai lo to wanga le lei vaenga fai. Ia, langele kau ke fakasi masunga I whawhengai ngā lewa makua iai le kuu ia Samoa. Hadi lau. Lau sunga vai. Ia, or kai o sanginga. Lau ke kusi le korse lau ka la. Tai. Le fionga di sea, lua se lau ka la. Ai. Ia, sunga ia kolia. Lua se lau ka la. Tai. Fai feau Samoa. John Samoria. Lua se lau ka la. Afitai. Tai le pelo le ngā le tua. Ia, o me alofanga. Yang saungia mo lupe falele ya lalamang. Ai. Oi. O le mea alofa lea si o mako ki ngā whale nganga. Sunga yang kingi. Mo fai pule lo ngai kuma lo le whanga. Masinga lupe, 5 selau milong senge. Tai lau. Tai le whalo alo. O lufia au lo sunga le whengainga ma le whalitua. Tai le whalo alo. Le fionga ia ale. Lena ale. O le mea alofa lea le whangaua kaufua. Ia mo lau fionga 5 selau ka la. Awhitai. Tai le whalo alo. Kaufua ma le aingali. Mo le fionga ia tilafono. 2 selau ka la. Tai. Tai le manatui. Sui whaolioli o tātou vaenga whai. E lenga o ainga. Ia. Kaufua mo ape. Langa o le whaipai o le suli kausa fua kanga. 2 selau ka la lea. Tai. Kaufua ma le ainga. Le fionga ia mo I whawo. 2 selau ka la. Tai. Ia, o le mea alofa lea poloasio ma le whangau. Moe whaawo. Moe whaawo ai. Ia akui. Chinese kamaloa. Ai le whalo alo. Ia, o le mea alofa lea. Whare tui fuatanga penita. Ia, mo le tui whaaliori. Kau fua ki mangi. Tai. Ora ese era un pupi. Oido, watching. Ia fai me kako fai le kala foi lele ale sainga o ia le fafafinge pati mai. Ia, sa o titia. Hey! Ia. Tanga loa tusia o titia. Ia or ka va ai se lua e per kala e fai le fai ko masanga. Ai va foi ka ua. Ia o le la kope kwa. Ia. Tai. Ia. Lauli. Langi ke swafa tu il fai kangaloa.
Yang ai foi fi oi. Foi sangtu. Ya. O le whalalo lea kawala ku malonga inga. Kawala ku lua fionga. Ai. Whakamari lea. Ai whalalo. Ai whatamahali. Ai leo siosi ai malulei. Mulmuli aku le. Hama musalea. Ei bonga ke unga sese. Sua karisua e lua se lau ka la. Ai. Ia longa whakai lea. Au whalali lei. Ia, ore ko whalea. Au whalali lei. E o tamoe moe o te iane po sa tamitea, po sa tamoe vale vale. Ngā lalanga e spea kaua. Pai ngā tau mafa. Sao, whalali lei. Mole aku le lima se lau ka la. Tai, whaloalo. Ia, langele fio mai mawala i vao, Ryan sister. O le whaloalo lea mi kua ngai whalinga malonga inga. Tai. Mo lau fionga. Te whakamari lea. Tai whakamari. Ia, lea mamusare ngā. Monga ke unga ses. Sua karisua. Lua pusa pulu makau whawhaingofia lava me ionga pongei. Ai, tai le whaloalo. Ia. Longa ufi whakai lea. La ko whalea. Awale vau. Au. Fata, Ryan sister. Au, whalali lei. Le walongo le leo I, walongo le leo I, o ina ua whaeva le malo, sao, whalali lei. Tai le whaloalo. Moli aku le lima se lau ka la. Ia lea lava e whai maafe mai feo i o le kala lelei. O le mea alofa ngei a kaua wati. Ma le kausi. Le songa le whawhengainga le kaikai o le saunginga. Wa aitua lua se lau ka la. Tai. Tai whaloaloi. Ua sanga alofa mai pea foi. Kaua wati. Mo le sunga il kofi la fionga il kofi faleoli. Kau fua ki mang. Tai. Ia, o ko ia foi il fala. Le fionga ia Ryan sister. Ia o le mea alofa lea le sunga ia solu fa palo. To malatai. Mo lau a fionga e lima se lau ka la. Fetai. Tai le whaloalo. O koe alofa mai foi suru whapalo, mo fui maongo, vai tolo, lima se lau ka la. Tai. Nei le whaloalo, sai leanga de lei. Lumako ki ngā whareanganga, mo sala paulo, lua se lau ka la. Sala paulo. Kau fuasili mare whangau, o lako alo whaanga moripo mo kau fua e ki mangi e kusa mare wha moe moe. Ia o leo la muri aku le mea alofa, i le vaenga whauwhai e lua Afrika. Oi, ia, e rusa ki mangi. Ia lape o upu. Tai, yoi. Ia i fo se a koa. Ngai mauar se kong e whasao ai ki kia. E whio lolo au se, iau se se. Kau whai mengi mea sao ngā la kau oga me se se ka ua. Ia,
o sieli ma Wauita ia mo kaufua kimangi kasi le Afrika la Tai. a fionga ili mua fasenga mo kaufua kimangi lima selau kala Tai. Aile. Alo. Tai le pelenga ole. Lupe le fa ia mai le fuifui wa le filinga le tunu. Wai si me. Ali mua fasenga mo mangulele ua le suyo faleaka lua selau kala. Ai fa lolo. Mosa hansa. Ya, koe lofa mai foi se mako kinga faleanganga mo papali sonia hanta e lua selau kala. Ya. Pali sonia hanta le fartuo telefono fa aftai le ngalele. Olambia. Mo ngongu le sui fa leolia vai maunga kolu ya vai maunga tolu ya lange kamo fangaua vai loa tula yane lo le fionga sa kalaima ya tula yane lo telenga no la mai le faula ya lewa faliu mo fa fo yaile ao le kausim kanga luenga peisonge malolo ya upuanga ulima fasi male ainga taila leo la kamfayak ole falo alo mo le vaenga fa fai fa kamali le wala kat orixia so kersuar nga li fa pia fi fe on so tai le fa tamari no kai nga le ko fa nga mulia tau fa la le tai le fa mulia ko ke ku se lima se la kala tai le fa au ka pengai nga foi le kama malolo mangu malo o me alo fale mongong lua se la kala kapu au mamusu mo afa masanga leonge lua se la kala wala insi bom tai ai fai la sa ya lang ele fia sa ngo aku le fionga le sea ia nga ko aku le se kai mi se kala ya ile ko au fanga inga upo le asu ngei ya sao noanga yonga tama no ko ka kulanga le ngiwa wal pa ia man mamalu le wa uma nga klai kikia awala ngo kula ya ko kele ia komi kuma wole kalesia le ko ngol vaenga fa fai tai o kele foi o a inga le a fifio mai ele fainga malanga wa wala kali ole asi mai lauli kapanga ole fale alupo foi ole fale lima foi ole ngia yafu sao no ole vai moso yo kele mo mea mo fa pelea la kasi ale fa mo ko ia fai kawang ia la ofionga ka kai fongo mal malu ole fainga malanga wa avaku se fa alo le kai ole kalesia me kisi ngei ko vai lai loa lo fionga tama no ya lo maya
Ngalili sea. O lau whaasolo lea. Lau fionga le keika. Tai. Whaasolo ngā le whaiwhiao ngā whila sāka mā. Tai ma whaaloalo. Whaaloalo lea ua. Fōak. A wālau fionga malpa ia o le whainga mlanga. Tai. Tai whaaloalo. Alua. Baku i sua. Sua kal sua lea. Tai whatopu. Tai whaaloalo maulunga. E kai aku le laranga le malkonga. Lau fionga le kaikaifongo whalpa ia. Kako waenga whaupai. Kala li ia. Kala pio. Kala. Kala. Tau whalalili. Tala i o wafa. Ya. Ko whalea. Lau fionga malpa ia o le whainga malanga. Pua i whanuea. Nea ne nea le tui le sona ta la whaftai sa o whalalili. Ole. Ke kusi whakawale wa maua le whiwhiau. So soangi le kopacha se kaki le Afrika la. Ia wa umama ko kala manguia le whamoe whapkaikere. Tai sa noa i lau sunga le lisea fionga tamao sinoti. Tai o le kalisia. Ia taluai ona o utile tatau taimi. Ai o ao. O ne lau whamoe whanene soti. O te nofo i wailoa Aleipata, po wailoa le matau nuu lea, len sau no atuai lea fionga i le isea. Ia, o lea lau te pe atuai. O lea tau te fsota ai le Facebook, ia lala lolo. E taluai, sau nau lava. Ia fia maua lava sawa no tatou te whailoa ai. Ia, o le mela lea. Fionga le tai o le vaenga wha o whai, pa pia foi le pa ia ma le mamalu o sui uma o le vaenga wha o whai, o le whatotua le atua sa moa o tati. E ui lava ina iti se mea alopalo nei whatawa, ia e wha o atupea lau mea alofa lea, wha se lau tala, mo le vaenga wha o whai uma tante so tai pia, whautai. Tai whaaloalo. Tai le whawhau ao. Wa singa. Ia ele umalava le anga le lei ma le alofa. I lava nga lima vai ma wau maa o le kumalo ngei. A wole ma fai le mako fia la ngaku le vaenga wha fai. Whautanga titia. La ua fionga le kai fongo. O le mea alofa lea la wakai malonga inga. I mai ukongia. Lea ua molmole aku la ufionga le kai fongo. Lima se lau ka la. Hai. Ia. La ua fionga le fonga whikalai. Palilio. Ia o le mea alofa lea mai a se umankafa la wakai. Malonga inga. Fai mea alofa i la ua fionga. Fase lau. Tai. Ia. Le fionga ia tui ma seve poto. O le sui mai fale alupo. Ia o le whalalo lea la wakai mo ngauso mo ko whawhinge me urkongia. Mo lau fionga. E afe ka la. Whawhitai. Tai le whalalo. A fionga ia te rupe pou on semo, o le mea alofa foi lea lava kai malonga inga mai ukongi lava, kori se lau ka la. Tai. Ai nga sa, ia, nga. Kuinga mala fisolai, o le mea alofa lea, mai a lava kai malonga inga, mai ukongi a fase lau ka la. Tai, tai le whalalo. Ia, la whakalainga ka fuek mangi,
Fai mea alofa mai foi lava kai malonga inga. Koru se lau kala. Tai. Sai lena lelei. Yo ngai masinga lupe makesi. Fai mea alofa mai foi lava kai malonga inga mai urkungia lava. Ia ke lope mongi milion ngi senge ngai. Le sengo me. Tai. Fui mo mapoao perfon semo. Ia me alofa lea mai a lava kai. Oiling kakana so. Lafta. Malos. Male ainga. Ia. Tai. Langi lok sies fai ngumela ilu. Tai. Kelo kele. Lauli le Maria Koa polo kai vao Fosi Smith. O le mea alofa ngei mai a polo kai vao Fata Williamu Slate. O le uso o lo ngofo I urkongia. Ia se mea fo ia le keringi sengi. Tai le whaaloalo. Tai. Ia, o le kusi le ngei mai le malo keli. Me alofa inga sangapolu, mo le kai fongo, ma le vaenga wha upufai, ka wala aku ia toe lupe pou, le ota, ma sina lupe, fale pou lima, fui maono perf, afe ka la. Tai le whaaloalo. Porque ku sele semia. Ai. Se siaki fare ke ku singale ngala ku ngei ya. Ia. Po ia se alvang fa pai po ia se kupe. Ia. Le sa wele isi tu se le tonu tia. Ia lea maluak. Au al tasi e fo ia. Nge ia kai me. E mua kwa ka va se fangwa e muli se fangwa se kulo. Tai la ka u kile fo au me se ngai lo me sa. Ja. Ja. Lo faka va. Ja. Fai mafonga. Ka moli. Sunga I fa fe ngainga. Wao fa penga. Mai urkongia se pa ia malai fongo makau kunga ai. Angana mali. Ai mai se le pa ia mavulunga. O le kumalo vange le fio le kuya ku fang ngofo pe ia le fale fio le am ko ngai maswafa ko koma le ngom ko mau pu ia sala mua ali ia fa pe foi le maulunga le afionga le kamali ia le kamali malo ia le fionga ia sa malu le sa fikalai lo leo e mol moliaku vai malu puenga. Ia kasi e fo le kau wharelan. Ma ko ke aswaku vai malu puenga le paia maulunga le vaenga fai. Wanga umaki mau vale ngo foi lau fangua o ainga. Wa malei fu mai vai. Aua momoe foi I vai. O kala ku foi le ka faunga. Wale maua se lupe le puko. A wa le ka poinga o le faivoli. Wa sal faivo kaukai. Ole maua se kua foi e massa vale lava le kai. Ale loale. A wale fa fio mai ma le kala mai o a au. Wanga sidu koko ma se makua mai vao. Wa mako maua ka lo fai ka le sua ma fa lo aku. Mako ke fasu aku vai malu pu. Ia. A fai o mako le au sia le fai vo makala oa. Pe mangiki le ka fai solonga. Lo mako langonga, e leo fai vai se lo pepe, pe koi fa sala foi le punga ngai le fale sa maka. Adi la. O lao ko fai le kua. E faki manga lo ai le ava ngai uku malama. So mako fale kongu, ma so mako se. Mako kar kongu fai mai aso sopol mang vale a wala le mafuali e mako a o ia le fonga se. Dia la. La mako fa muri, ai mako popole. Yo mako leanga me yo mako se ang yo mako masei. Awa mongi lava upu a sala masinga. E malua pe foi sa mako vai. Ai fakinga fo fonga la ko
sila saanga vange le upupo kasi ai fo ia kule fa kang kia mo manga kulea fale le kua le fionga le kai fongo fa pe fo le paia ma volunga o le vaenga fa fai ili mamake mangila pe la pea o le so o po le fionga le kua ba mai ngo fo ya kopo la sela le lo ya kopo ni kupua o lo avaku la sela long kama pa pe ngao mako la ngonga le ngai kula le aso mako ke le lo ang yo mako se mang yo mako fale kong la mako kakalo fa mangalo sungai fa pe ngainga fa pe fo ile ngai kumalo iso mako fale kong akape fa kwaki le so langi mainga le fionga de kai fongo tai langi mainga le vaenga fa fai langi mainga le fonga fe kalai mawar ko fa poko ko fa mangingo ko fa loko mar ko fa kukungai ai sili le ko fa pai o ko fa le anga ko fa ai de fa ola a yai longa valaulia ile ngai la langi ia ko fa ai le pai o le vaenga fa fai mawar ko fa pai tai le mai le ngai ko le balu langi mai ngai sungo fa fe ngai yo popokum fa kaola ko fa ko moli awale ngalu ka lai man ngalu nga fola le kua manguia ka pau le ngai kumalo a ma ola masaka mai le lofa ma le ngale yo le kua so ifua tai alo ua fa fetai ua fa fetai wa mali Lord fauta titia wa sile mai wo mei ese mal pulela nyanga o le tatu le mal tanga le fe lolo ina nei fatu fanua lo tu watu ona faile a malape o le fionga il tete fono mal vainga fa fai se taimi ona fa lo tu leo le fionga le tete fono e mai sole vainga fa fai e tu sole fa lo wa o tatu tu le malianga fa lo il fa lo e tai o tau fo ngata lo ma to va ona wa o lo lu le yasu ile ulu fia o ao ile fa o ao fa lo ma walunga mal fa tamali o le upumoni wa su le fionga le tete fono mal vaenga fa fai wa su ala ula patai walanga le ula pauta ile fa lo ma walunga o le ane nea le tuia tua o le tonga fai mai leo e sa wali mai la mutu e le sona tala fato ata tala pe afsa ngai le tuia tua fa nofo matafua fato ata tala pe afsa ngai tup ai ale ne yasu le o sila maua le fionga le tete fono ma le vaenga fa up fai wa e te tala le tonga sa wa fai maota o fa fenga nge taulang tamao le karisia tamao sinoti le watalai le so no le falo e le ma le silsila le fionga tete fono ma le vaenga fa up fai la falo wa to te tele no mato se paia fa tu ele o le se le paia ma le pala malo le fula ma le mamala ile o to fai ngofie na yaso titia ile o to fai ngofie aya le fa ula le o tau awin
Au whaingo fia me uma. Ono lo tau matau I le tua. Make sure le maali lenga mai le langi. Tainane le au wasanga. Le au wasanga le vaenga whau whai mani. Te tai, fionga te fono. On whapele o mātou tala. I lea ia sesi upu le ngangana. E wha matala ai le loto fia ma le loto whaafitai. Na o le whaafitai ia. Ai ei sesi upu e tau wha matala ai le loto o whaamalia ina o na whaapea leo fiu. Whaafitai lava. A to e tau sa ili sesi upu o le tātou I tutu ma le tāna nofo e tau la lanu wai le loto wa me le fina ngalo o whaamalia ina o le fionga te fono ma le vaenga whaupawhai. Whaapea leo mātou tala. Whaafitai tele lava. O mea ua whaangao ina mai o tō ao. Anga le leile tua whaatutumu. Pea ona e tā ua le tala le tuspa ia. Pau fo le nao le whaamanu yanga le mana tua e whiutitia. E le ima watu sa tā ua le tusfaita waso le karesia e whakasa. Whai mai. Ia manuia la watu. Manuia la walu. Manuia le me palu a iau whalawa. Manuia au lo toa. Manuia au la fumanu. Manuia le me tango a iau ao. Wa mea ua whaangao ina whatumu ele tua. E peo na mātou whai atu. Ia o le whaaloalo, le whaaloalo. Tau mo whai atu le fionga le te whono. Ia e maise fōi o le vaenga whai. Ia pe I titia pau ia e o le pea. Titia le ngamea e o I lau tiselenga pe upo e whai le motu saa. Ia, ngā whamaso sa wia. O lea sa urufia a ole. Fionga le disea tamao sinoti o tai o le garisia me tisi. Whaaloalo le fionga tai whono ma le vaenga whai. Ia ua whai mea alofa le fionga tai whono ma le whatutua le atua sa mo tasi lau fionga le disea tasi le awhetala. Kai. Ua ngalilei le fionga ia mawala I vao fata o Ryan Schuster ia mosiona inga o amituana I whaalinga lima se lau tala. Kai le. Whaaloa. Mawala I vao fata Ryan mosiona inga lava to malatai e lua se lau tala. Kai lau pelepelea o ainga. Ia whaamalulu atu. Lea ua maua ia o lea lava e tātou tenuti mea whatasi me se tasio. Ta maa o le kālesia ua malo manu malo. Inu malia ele do lato wafu sisina. Ile fe au ma ngā luenga le tua. La ua fionga lo polau sunga urima fasi. Ia o le mea alofa lea vaenga whau whai. Lau sunga le. Ta maa malo manu malo. Ta mātou ta whau I fiti mawalo leo Himalaya ma ta whale. Ole fionga ia moe whau o Julia sa kui molo na inga o polo I eli sio mal whanau lima se lau tala si mai lo au ki ole lo me le wak fionga fo ia moe whau o pai me alofa mo le fionga ia taufua ma le ingali lua se lau tala Kai ia wo whaalo foi le fionga ia telefono David Hunter, molo na ainga taufua, ma le ainga ri lua se lau tala. Kunga, kewa. Whawhikai. Whalolonga mai sui o vai maunga tolu, o whetalenga ia nonu. Ia, o le fionga ni tamasea, e tolu se lau tala. Kai. Nonu lava mole Yonga tamalolo manu malo urima fasi toru se lau tala ia ole fionga lava por fitalenga ia nonu la ulu moia ia ole foi e suafa nei vailoa ia namoli yonga ia namoli nonu la ulu moritina malolo manu malo fonga vai fasi toru se lau tala na moli inonu lava ia mo fa palo to malatai sui mai vailoa lua se lau tala na moli inonu lava fai me alofa mo tapu au se tefano lua se lau tala na moli inonu lava fai me alofa mo
Tapaau, mafale upolu o vailoa, lima se lau tala. Ia, ona fai ule sa mātou tala titia, pa ia o tātou Itumalo. Ia ona o atu sa mātou nganga whaafitai, le whaaloalo mai walunga. Ia, whapea fo isa mātou whatau waa. Ua, whaaloalo atu le whionga le taitai whono, ma le vaenga whaupwhai. I le pa ia o tātou Itumalo, la o whionga le tui atua whanofanofa, uin whaalupe i vao ona o le apusi o tofanga, ma le whalefu, ma le sa iringa whafoi ngasi. Ia fai mea alofa lava le tātou vai ngā whao whai tātou Itumalo i ona i tūtele whātamari e tasi le awhi tāla o le tō whā e tasi le awhi tāla ma le mea alofa e whā awhi tāla o lona au whainga e ono awhi tāla leo e tono le tau tusi lea ua fai mea alofa mai fo i le whionga ia toi lupe pou on semo se tasi o tāma whanau o le tātou Itumalo sui whaoleoli mo whaleali li tasi lima se lau tala. Kai. Ua fai mea alofa fo i le whionga le taitai whono sunga lauli al malitoa e mei se fo i to whaia fo i sala ia mo le whionga ia la tūlome ma le la tō wainga ia lima se lau tala. Kai. Ia, itia. Ia o kai karingi. Whapea tātou upu tātou whalanga o kakao whaiva ia whawhalu poru. Kai wafe mai. O lau solomuli rea. E lima se lau tāla. Ai ai la mas solomua. Ai ai la mas solomua o māngai. Ia. Walau saur solomuli. Ia. Whatai lea mania mātou tāla. Ia. Sa safe ni hiu ai tō manu. Wale talanga salea le umana e fa matafi le tatou aso ia e fa penansia matou upu tase e lua i lo sa ia ngale leile atua ia utu mai le langi le pulo le senga le tofa le tu manua tofa pa ia i le talanga salea wa la to favor fa fa le tu luia ma le fa puna paulia i tono le tu malo ia tatou tau sia foi le fa lupe vao ia male fata o tolia o le falefu male apusi o tofanga le fionga le tuia tua whanofo taulu le finangalo le tua tōni lau le lei tātou to efisir fai taia o momua maua le tofa le paia le Itumalo whawhale o polunga maua lau tau launga nā to o le tātou Itumalo anga le lei foi le tua ia i le fionga i le taitai whono male vaenga whaupu fai toi upua ia fiu palota male alofa o le tau ave nā le tanawa tau nā tātou vaenga whaupu whai palota male alofa. Te o whai merito ina mātou isa vai. Love is a problem. It tickles your heart and worries your mind. But whai merito ispa ia, love is patient and love is kind. Wha soifua. Tu ina atu male wha alo le whionga taitai o le sauninga, tātou tatalo, se i wha mai a le tātou mawhtanga. Ni yaso male anganga i tumu le wha alo. Se fiulang ele whainkar whaloalo leo o mawulunga. Whawkaikele lava. O maria le loko e pe kala i le sao whamakuaingu ngā le sao whainga. Se o maria lau mangu ngā ku le koa. O maria fo i lau ia ngā whaka ale wasaloa. O maria lau kalo le pai loa. O maria fo i lau kolo ngā le fusiloa. O pai lau o pai oa. Pe o le sa kala le sa o le kangaloa. Whawhikai, whakukumu le akua meo whangahoinga. So i fō mei manguia. Ia, whawhitai te tia, lau sunga te tai o le sauninga ma le whaaloalo. Ia, vai ane le whionga le taitai whono, pa ia maulunga le vaenga whaaupu whai. Ia toi tasi ana i me alofa ia. O se o watali i whale anganga o tau fua e timani. O le aunga o aute o le nei aso. Ia, tu le lima se lau lea. O le whale tua o le whionga le taitai whono. Ia, le lua se lau lea.
fiu leanga oe o le fonga le nei aso ia lau se lau tala lea. Ia le a manoa i le vaenga leo toi o ufa sanga atu. Sa ufa sanga mai o. Ale o ufa sanga atu le au lango. E o le mea monia a ma tau i lunga upenga te whailangi. So po utu le ngana. O le ngana o lau mea alofa mai le atua. To o le tai. Maure to vai. Tātou ta talo mo tātou ta ita ia. E mai se foi onisi a uso vaenga wha au whai. Leanga i whesilingi ai. O le wha vai. Wha vai le atua sa moa. Ai ale na whatausi o ta maa ia. Pulenga ma malu ali mi whai pule. Ngā luenga le au whai ngā luenga i le tala le lei. Ia e ama atua o le whasino manga le ta pu e le soifua. Ta atia ia le tūla fono. Leanga iai e le au ia le maalosi o le tūla fono. Iai e wasili atu le tūla fono. A o pulenga i o mātou le au whai ngā luenga. Maure to vai tātou te talo. Ia while e mū Samoa. Ia manuia le wha moe moe o si o tātou watunu. Ia. Leanga o le nofo ai olo. Manuia tele lawa fionga le taitai fono ma le pa ia mawalunga o le vaenga wha au whai. Ia, la asanga o tutoi o le nei aso, au wari itia mea uma. I le alofa ma le anga le lei o le atua, o le atatou wha ai u le tatalo. Au alava ne ia te i mātou le li ie. Au alava ne ia te i mātou. I titi pe tele, fo i atu le vi inga matu mauatu i la wafio. Le wha moe moe ma mea uma ua whaia ele nei aso. Ia o mātou fusi ma wha e lunga le whata. Le afi o le anga pa ia wha mu wai le whai ngā taulang. Whai ma vi inga o la ua fio la mātou te talo. Anga le lei le vaenga wha au whai, le taitai. Ma le maualunga i ona tūlanga wha alupe. Maua le soifua lau le lei, le tino o le mawhau ma le anganga. Saunia i lātou mo le wha moe moe o sio mātou watunu. Anga le leile ma malu leo sio mātou Itumalo, tupu mae, whare tua matausi. E o lava i alo ma whanau. Mana tua fo i lau whai ngā luenga, ia maua le tō whama i lau fio. Leli i elo mātou ta mā, fuafuanga o tutoe, uri masao mea uma, i le whaatasi mai o lau fio. Ao le manuia ma le file mu o lau fio le atua le ta mā. Le alofa sili ese, Yesu ke riso lo mātou whaola. Ma le mawhitanga e whai pēa ma lau fio a nganga pa ia. Tu mau mai lei o mātou lunga, lunga o lau whanau le lalulangi atoa, lunga o lau fuafuanga pa ia. Nei māsa uma e o i le whaavavau lava. Amen. So far so good. Find my way to my bed,